Анда караоке бара. Килгән халык уларга кушылып йырлай, күңел асат итәргә мөмкин. Инде артабан үземде хезмәттәшем Гөлназ Хайбуллинага тапшырам. Хайырлы көн, республика сәлам типендә шәбез яңы гына Башкортстан юлдаш телевидениеһына кушылучыларга. Бүген мега сауда үзәгендә безнең күсмә студия эшләй һәм без бында кызыклы әңгәмәләр корасакбыз һәм минең тәүге кунагым Башкорт проектлары берләшмәһенең баш координаторы Илдар Кинябулатов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Илдар, гомумән һине программист һәм веб-дизайнер буларак яхшы беләбез. Телефонда минең башкортса язышу мөмкинлеге бар. Зур рәхмәт һәм меңдәрсә кеше куллангандыр был клавиатура менән, чөнки ул бик уңайлы. Гомумән тагыла телефонды, гаджеттарды башкорт теле менән байыту ягыннан ниндәй эшләр башкарыла бүген? Гомумән безнең әле төп юнәлеш ул әлбәттә башкорт телен цифрлаштыру. Без беренче өч мобиль клавиатура сыгардык бит инде, macOS өчен клавиатура сыгардык. Ләкин хәзер башка юнәлештәрдә дә шулай ук мөһим эшләр бар һәм без китаптар проектын сыгардык. Әле инде журналистлар союзыннан берлектә балалар проектын башкарабыз. Һәм тимәк өлкәннәр дә, балалар да ситтә калмай, гомумән мобиль кушымталарга килгәндә, улар да бит инде хәзер әүдем сыгарыла башланы. Һез нинди эшләр башкарасыз? Безнең әле төп юнәлеш шул балалар өчен кушымталар. Элек без башлаган клавиатуралардан, чөнки ул юнәлеш иң мөһиме әле балалар минсә мөһим юнәлеш, чөнки әгәр балалар башкорт телендә аралаша, ошондай яңа продуктларда шулай ук спрос күбәйәсәк һәм улар үзеннән-үзе бәшмәктәр һәм мыжгый башлаячак. Шундай нәмә бар. Исламда без беренчеләрдән башлап җибәрдек ошо процесста. Хәзер инде күптәр кушылды һәм шуның өстендә безнең берләшмә ул бит инде айрым активистлар гына түгел, һәр монда оешмалар да кушылып китте. Төрле әле ошо гранттар буенча эшләгән оешмаларда шулай ук минеңчә ошо зур хәрәкәткә кушылып китә һәм шул ябай активистлардан башланды, ирекмәндәрдән. Һәм авторлар бит инде башласа Украинанан да табалар, Кытайдан да. Гомумән ничек бәйләнешкә инәһегез һәм бездә көчле белгечләр юкмы? Безнең специфика шулай башланды. Ни өчен бездә көчле белгечләр бар. Тегеләй дә булай да эшләйбез. Әгәр югары сыйфатлы продукт сыгарыр өчен сител разработчиклар менән эшләүе дөресрәк икән, без шул юлда хайлайбыз. Ни өчен дигәндә, чөнки индидер алдынгы технологиялар шунда булу мөмкин. Шулай ук без Кытай разработчикларының Kik'ын эшләнек, Swift Американың разработчиклары, Америка Кушма Штаттарының разработчиклары булды, Microsoft. Әлбәттә, шундай югары сыйфатлы кушымталар улар кешеләргә ныграк охшай. Һәм кайбердә кирәнсә спецификалы индир кушымталар эшләргә кирәк. Ул сыракта әлбәттә монда яшәгән, монда үзебезнең разработчикларның эшләве дөресрәк. Һәм минең аңлавымча, электрон китапханала көндән-көн байытыла бара. Гомумән китаптарның күсермәләрен яһау ул бит инде ябай процесс түгел, кайберләре 500 мең биттән тора. Бу эштә кемдер һезгә ярдәм итә? Бұл эш һаман да ирекмәндәр тарафынан бара, башкарыла. Без краудфандинг оештыргайнык һәм ябай кешеләр безгә шулай ук аксалата индер ярдәм күрсәтте инде. Әлбәттә, бұл әдрәк булһа ирекмәндәр өчен, волонтерлар өчен стимул. Әлеге мәлдә 2000-дән ашу китап безнең индерелгән һәм яйлап булһа эш һаман дәвам ителә. Безнең пландарда шулай ук китаптар проектын үстерү, чөнки уның аудитория кәмемәй, кирәнсә елдан-ел арта. Кешеләр эрләү системалары аша үзләре яраткан китаптарда эрләй,
Мына шулай күреп торабыз, нинди китаптарды алар эзләй, ә безнең сайтта алар юк, біз шулай аларны күрәбез. Бұл бик һәйбәт күренеш. Бүген шулай ук мына Skype, социаль сетьләрдә дә бит инде башкортча интерфейс менән баетылган. Бул турында беренче һүз әйтеп китсәң, статистика нинди? Кешеләр кулланамы, юкмы? Һәм тәрҗемә итү процессы ничек барды? Тәүдә статистика турында яуап бирәм. Әгәр шул клавиатуралар турында әйткәндә, әле йөҙәшәр бернисә йөз мең кеше куллана төрле клавиатураларда. Менә безнең клавиатуралар 200 мең тирәһе кеше куллана. Ул әлбиттә күп. Һуңнан китаптар сайтында турында әйткәндә, елына 60 мең кеше инеп сыга безнең сайтка. Бул минеңсә бик яхшы күрһәткес. Һәм тагы бер һорау, безнең вакыт цикле бит инде, һинең менән сәгатьләр буе әңгәмәләшергә мөмкин. Гомумән пландар нинди, кыскасы? Пландар, менә әлеге безнең кыска пландар, ул балалар проектын тамамлап, инде яңа кимәлгә сыгу. Чөнки бу менә кушымталарды, өлкәле кушымталарды киңәйтергә кирәк. Менә ни тиклем күбрәк була, шул тиклем балалар ешрак башкорт телен кулланасак. Һәм гомумән цифрлаштыру буенча безнең шулай пландар бар. Менә ябай планлаучылар өчен түгел, менә кайбер катмарлы продуктлар шулай уларны чыгарырга кирәк. Мәсәлән, корпустар, машина тәрҗемә системалары, менә шундый проектларны башкару безнең өчен приоритет. Зур рәхмәт әңгәмәң өчен. Гомумән башкорт телен үстерүгә зур көс салган ошо эште дәвам ит, тукталма. Һәм һиңә уңышлар теләп мин хушлашам. Инде без киләсе чыгарылышта балалар проекты белән якындан таныштырасакбыз. Исеме лә уның вазифа шул. Һәм вазифа бөтә гомере. Тик бер кеше күпме нур калдырып китте. Уны кояш үзе ебәргән. Пятигорские меха на ВДНХ. Цены от производителей с 5 по 15 декабря. Я балерина. Варикозу не место в моей работе. Здоровью своих ног я доверяю клинике современной флебологии. Большой фестиваль роботов ТКЦ Ультра. Дети Милана, Праги, Санкт-Петербурга уже видели это. Теперь Уфа. Первая в мире робот-рыба, электроскутер размером с машину, лифт в космос, совершенный робот из Лас-Вегаса, цирк роботов, игры и техношоу весь день. С 26 декабря по 2 февраля большой фестиваль роботов ТКЦ Ультра. А я на этот Новый год подарки покупать не буду, потому что в Цифрограде... Именно сейчас розыгрыш крутых подарков. 14 смартфонов Samsung A50. В салонах Цифроград подарки дарят. Приходите за покупками. Покупайте новогодние подарки, здесь крупнейшая индийская выставка в Уфе. Всего лишь 5 дней. Успей с 18 по 22 декабря. ВДНХ, Менделеева, 158. Новогоднее шоу «Маша и медведь. Очень детективная история». 6 января во Дворце молодежи. 27 лет аптеки Вита помогают вам быть здоровыми. Приходите в аптеку Вита и получите возможность выиграть один из многочисленных призов. Вы предприниматель и хотите увеличить продажи, но никогда не пробовали размещать рекламу на ТВ? Мы готовы помочь. Приглашаем вас на бесплатную бизнес-консультацию в Уфе. Пропали стикеры на скидки, их больше не верну. А наберу бонус с каждой покупкой. Бонус наберу, бонус наберу. Скачайте приложение и получите первый бонус, скидку 500 рублей. Бургер Кинг. Новый 6 за 199,90. Бургер Кинг. Поездки по доступной цене. Скачайте приложение Uber Russia.
Башкорт теле көненә арналган байрам тамашаһы артабан төп байрам сәхнәһен Һаумы әкият республика конкурсы еңүчеләре дәвам итә. Әлбәттә, бұл конкурска килгәндә ул республика кимәлендә генә түгел, хатта Рәсәй кимәленә лә барып етте. Катнашучыларның яшь айырмаһына килгәндә ул балалар баксаһынан алып мәктәпкәсә мәктәп яшендәгеләр дә бар. Минем белән бергә кунакта Бөрьян районы Әбделмәмбәт авылы мәктәбенән килгән Миңнур апай Касимова була. Һеҙҙең мәктәптә гомумән театр түңәрәге нисек үтешкән икән? Театр түңәрәге алып бармайым. Театрлаштырылған тамаша дигән ҡоролтай үткәргән башҡорт теле көндәре конкурсында ҡатнаштыҡ. Ул минең күңел талабым һәм минең төп эшләү принцибым һәләтһеҙ бала булмай. Шуға күрә бына ошо конкурста мин 3 видеоролик сығара алдым. Һәм бына был егеттәр килделәр, бейеште, сәхнәләштерделәр һәм үткәндәр бит инде шулай уҡ Әкрәм Әхнәф Байрамовтың, Һуҡмаҡтағы йондоҙҙар Мөкәррәмә Садыҡованың әҫәрҙәрен беҙ сәхнәләштерҙек. Әлегә улар үтмәне, бөтәһе 10 эш һалдыҡ, шуның берәүһе генә үткән. Был конкурста бик теләп ҡатнашабыҙ. Баяғы әйткәнемсә, бәлки иң сауығы ғына балаларҙы һайлап алһаҡ, бәлки гран-приға ла тартыр инек, әммә ләкин мин һәләтһеҙ бала булмай тип, бөтә балаларымды ҡатнаштырам. Әлеге ваҡытта күпме бала һеҙҙә шөғөлләнә икән? Күпме бала теләп йөрөй тип әйтергә кәрәк? Мин улай тип әйтмәйем. Ҡасан конкурс килеп сыға, менә мәҫәлән, элеккөн генә беҙ Башҡортостан Андияларында районда гран-при алдыҡ. Унда 11 бала, был минең үҙемдең классымдың балалары 16 бала. Ул ваҡытлыса эшләп алам да, туҡтайым да, икенсе эш менән булып алам. Нисек килеп сыҡты һуң халыҡты, балаларҙы ошо бер майданға йәлеп итеп, аларҙы театр сәнғәте нескәлектәренә төшөндөрөү? Нисегерәк килеп сыҡты? Ниндәй күңел ҡуштымы? Ул мына күберәк һуғыш темаһына мөрәжәғәт итеүҙә. Менә беҙ шиғыр уҡыйбыҙ, Әнғәй Матнабаевтың шиғырын балаларға уҡыйбыҙ, икмәк тураһында алып барабыҙ, балалар уны аңлап бөтмәй. Шунан осрашыу үткәрәбеҙ. Бына 5 йыл элек. Балалар ул аңлап бөтмәйҙәр. Шуны мин сәхнәләштереп, «Ҡара икмәк» тигән фильм төшөрҙөк. Ул интернет киңлектәрендә тора. Менә унда балалар илай-илай уйнайҙар. Әлеге көндә беҙ шулай уҡ теге элекке үткәргән Башҡортостан Андияларында Әхмәт Сөләймәновтың яҙмышы хаҡында әҫәр сығарҙык. Электән уйнағандар түгел, өр-яңы команда менән зал, комиссия илай-илай ҡараны. Шуға мин уйлайым инде, күңел талабы үҙем күңел аша үткәреп бирҙән, икенсенән ундағы Әлеге ваҡытта менә һеҙҙе лә саҡыралар тамашасылар. Әлеге ваҡытта минең ҡунаҡтарҙы Бөрьян районы Әбделмәмбәт ауылында килеп еткән бер төркөм уҡыусыларҙы, уҡытыусыны сәхнәгә саҡыралар. Ҡарайыҡ. Хәйерле көн, республика. Тура эфирҙә эшебеҙҙе дауам итәбеҙ. Киләһе ҡунағыбыҙ балалар проекты етәксеһе Рузилә Йәмилова. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Рузилә яңы интернет-ресурс төҙөгән һәм уның ярҙамында башҡорт телен өйрәнергә мөмкин. Ҡыҫҡаса ғына республика башлығы грантына лайыҡ булған проекттың менән таныштырып китһәң? Ғөмүмән, был проекттың исеме балаларға башҡорт телендә белем биреү интернет-порталы «Балалар» тип атаныҡ. Тимәк, беҙҙең беренсе маҡсат булды интернет-сайт тыуҙырырға. Һәм ул сайтта балаларға белем биргән төрлө материалдарҙы бер урында тупларға. Һәм туплауҙы үҙебеҙ ҙә башланыҡ. Шуның өсөн был проекттың эсендә беҙҙең 5 йәнһүрәт эшләнелә, 2 мобиль ҡушымта, өҫтәл уйыны, карточкалар уйыны, шулай уҡ белем биреү менән бәйле инде. Һәм онлайн һәм офлайн карточкалар. Улар шулай уҡ балаларҙы нимәгәлер өйрәткән, ниндәйҙер белем биргән.
шундай карточкалар. Агыман тәүге янһыра дөнья күрде һәм ул төҫтәргә шул ук ел миҙгелдәренә арналған. Ул бик популяр, минеңсә. Мин уны ҡарап сыҡҡайным, унда хатта Ҡурайҙа ла уйнай бит инде төп герой. Шуға күрә ниндәй персонаждарҙы һайлап алдығыҙ? Һәм кемдәр сценарий яҙҙы? Беҙ Янутты заставкаға ҡуйҙыҡ. Ғөмүмән беҙҙең Йондоҙ тип уны алдыҡ. Сөнки бөтәһе һорай, ни өсөн Янут? Ниндәй Башҡортостанға бәйләнеше бар, бәйләнеше юҡ. Беҙҙең рәссам ҡыҙыҡай алфавитты төшөргәс, Я хәрефенә Янутты төшөрҙө, һәм беҙгә Илдар менән ул ныҡ оҡшаны, шундай харизматик күренде. Шуның өсөн беҙ уны логотипҡа алырға булдыҡ, заставкаға алырға булдык. Менә матур гына булғанға. Геройҙарҙы беҙҙең төлкө, айыу, бүре, бесәй һәм өкө. Өкө, сөнки ул шундай, менә беҙҙең рәссам ҡыҙыҡай Эльвира Глимуллина, менә ул әйткәндәй, беҙ Эльвира менән үҙебеҙ сценарий төҙөйбөҙ. Эльвира тәүҙә ниндәйҙер үҙенең идеяһын бирә. Мин уға тулыһынса шундай мөмкинселек бирәм, уның үҙенең булған ижадын сағылдырырға. Шуға мин аны бер нисек тә сикләмәйем. Аҙаҡтан беҙ һөйләшәбеҙ, нисегерәк артабан был сюжетты борорға. Мин ниндәйҙер ҡыҙығыраҡ моменттарҙы индерәм һәм тулыһынса сценарийҙы матур итеп эшләп бөтөп, аҙаҡтан һүрәттәрҙе виступлап, раскадровка эшләп беҙ аниматорға бирәбеҙ. Шулай йырҙар яҙып һәм ошо геройҙарҙы йырҙарға килгәндә анда бит рэп менән тамамлап ҡуяһығыҙ. Эйе, беҙгә йәнһүрәткә йырҙарҙы Гөлдәр Шкуатова яҙа. Һәм беҙ шул тиклем шатбыҙ ул беҙҙең проектта булғанға, сөнки мин менә балаларға яҙған йырҙарҙың авторҙарына Гөлдәр Шкуатованан яҡшыраҡ белмәйем. Сөнки уның шул тиклем яҡшы килеп сыға. Ул балаларҙы ныҡ белә, әлбиттә, тамырҙа күпме йылдар буйы эшләп. Һәм шуның өсөн беҙҙең йырҙар да уңышлы бик килеп сыҡты. Һәм рэп менән тамамларға булды. Был минең шундай ҡыҙыҡ идея булды, сөнки ниндәйҙер эффект неожиданности һамағыраҡ. Һәм барыбер речитативта еңел генә һүҙҙәр иҫтә ҡала бит инде. Һәм балалар да тиҙ генә отоп алалар. Эйе, балаларға. Шул уҡ ваҡытта икенсе серияның бүгін презентацияһы була? Эйе, премьераһы була. Ул бағышланған һандарға. Унда шулай уҡ шул геройҙар, улар шулай уҡ дәрестә ултыра һәм үҙҙәренә яңы һандар донъяһын асай. Киләһе сериялар ниндәй темалар? Киләһе сериялар беҙҙең була хайуандар тураһында, әлбиттә. Ул ғөмүмән йырҙан ғына торасаҡ. Шулай уҡ беҙҙең алфавит мотлаҡ рәүештә була. Һәм бишенсеһе беҙ эшләйәсәкбеҙ сәңгелдәк. Сәңгелдәк, бик һәйбәт. Шулай уҡ менә өҫтәл уйындары тураһында әйтһәң, улар бит инде үҫтереүсе һәм балаларға бик ҡыҙыҡлы булыр мөғәйен. Эйе, ниндәй темалар? Беҙ өҫтәл уйынын һайланыҡ. Менә психологтар әйткәнсә, балалар бәләкәй саҡта уйнағанда, улар ата-әсәйҙәр менән бөтөн ғаилә менән уйнарға тейештәр. Улар уйын аша, шулай уҡ уларҙың мейе үҫешә. Шуның өсөн был өҫтәл уйыны ул балаларға ғына түгел, ә менә ғөмүмән ғаилә менән ултырып бергә уйнайлыҡ шундай уйын. Улар уйнайҙар һәм параллель рәүештә ниндәйҙер яңы, мәҫәлән, техника, ғөмүмән ниндәйҙер изобретениелар, техника тураһында мәғлүмәт алалар һәм теге сикле ваҡытта шул һорауҙарға яуап бирергә тейештәр. Ғөмүмән ул ҡыҙыҡ, миңә үҙемә ҡыҙыҡ. Мин беҙ бөтөн эшләгән нәмәләрҙе мин менә үҙемә нисектер, үҙемнең тормошома, үҙемә шәхсән ҡаратып эшләйем һәм уйлайым, был миңә ҡыҙыҡмы, миңә ҡыҙыҡ түгелме. Һәм был ысынлап та ныҡ ҡыҙыҡ. Ғаиләне бер яҡтан берләштерә, икенсе яҡтан балаларға белем бирә бит инде. Шундай еңел формала. Һин үҙең дә декрет ялында бит. Әйе. Һәм ҡайҙан ваҡыт табаһың? Ваҡыт табыу ныҡ ҡыйын. Шуға ҡайһы берҙә төнлә лә эшләргә тура килә. Мәҫәлән, мин үҙем өкөнө тауышландырам. Шуның өсөн өкөнө 1 сәғәт төнгө 3-тә шундай күтәренке кәйеф менән бөтәһе йоҡлағанда шунда яҙып ултырҙым. Тимәк, төндә лә эшләргә ризаһың? Эйе, беҙ ғөмүмән ирем менән әле ялдарҙа ла эшләйбеҙ, әле ял тигән нәмәне лә күргән юҡ. Ләкин это того стоит, сөнки ысынлап та беҙҙең проект ул миңә үҙемә ныҡ оҡшай. Менә һөҙөмтәләре, нимәкәй мин күрәм кешеләрҙә, улар яҙалар беҙгә, балалар. Бына хәҙер мине балам фиолетовый тигән төҫтө беләшә икәнде. Ғөмүмән улар үҙҙәре белмәне лә хатта нисек тәржемә ителә. Шуның өсөн, әлбиттә, бындай
кире яуапты күргәндә, бәйләнеш булган, кире бәйләнеш булганда, әлбәттә, бұл безне ныграк илһамландыра артабан эшләргә. Һәм карточкалар турында әйтәң, ниндидер бер акциялар оештырырга теләйһегез бит инде. Акциялар без гомумән карточкаларда мына булдырабыз һәм уларда тәүдә 100 экземплярда без бушлай таратасакбыз. Ниндидер конкурстар эшләп, мәсәлән, бүген үк премьерала шулай карточкаларда берәй бәләкәй конкурсларда без таратабыз. Гомумән адактан зуррак тираж чыгарсак, без уларда бөтен балалар баксаһына бирәсәкбез. Чөнки тәүдә күрһәтергә тиешбез, ниндәй сифатта, нисегрәк эш башкарылды икән. Гомумән балалар өчен йырдар язуда пландар бар, тибеткән. Һәм тәүге йыр язылган йокларга. Менә беренче йырдар шул булды. Төстәр видеоролигында без уларды тулы йыр итеп, ала бер хәтидән чыгарасакбыз. Караоке форматында эшләйсәк, чөнки башкортлар бигрәк йырларга ярата. Гомумән кешеләр йырларга ярата. Шуның өчен шундай еңел, уен формаһында кешеләр телде өйрәнергә тиеш. Йырдар языла барасактар артабанда. Һәм һин бит инде менә әүдем ямагаты алып бараһың, киләсәк буынды кайгыртаһың. Менә киләсәккә тагыла пландар ниндәй? Әлбәттә, без теләйбез бу проектты артабан үстерергә. 5 көн янһүрәттә тукталып калмаска һәм янһүрәткә килгәндә, әлеге янһүрәттәр улар нык бәләкәстәр өчен, улар нык ябай. Мәсәлән, 5 яшьлек балага әсә миңа кытык түгел, мин бу төстәрде беләм дә инде. Әлбәттә, уларга әлеге янһүрәттәр бик кытык түгел. Ләкин без башларга булдык иң бәләкәстәрдән һәм артабан үсергә олларактар өчен шулай кушымталар, улар шулай ябай, әле бәләкәстәр өчен. Кушымталарды олларактар өчен дә гомумән киләсәктә улар өчен кушымта булдырырга шундый хыял бар. Проектты артабан үстерергә, ниндәйдер минең исәп әйткәндә әле идеяларым нык күп, музыка менән дә бәйле, балаларга музыка менән дә бәйле. Шул янһүрәттәр менән гомумән проект менән бәйле пландар күп. Һәм без һиңа уңышлар теләйбез. Гомумән безнең менән әлеге мәлдә әңгәмәләр булды. Рузилә Кинябулатова, ул балалар проекты итәкчесе һәм икенче катта ул үзенең проекты менән таныштырасак, мега сауда үзәгендә ул да кушылып, ошо барган сараларга барыһын да якташларыбызды сакыра балалар проекты менән таныштырырга. Конкурс ул елдан-ел киң популярлык алуы һәр кемгә билдәле. Әлеге вакытта безнең менән эфирда Өфөнән Рәсүл Абдрахманов була. Ул әлегенә үзенең атаһы әле үтенә бирәк. Рәсүл, әлеге вакыт әле һин нидә әкиятте һөйләнең? Бұл әкиятте һөйләргә һиңә кем өйрәтте? Атаем. Бұл сәхнәнән гомумән сыгырга куркманыңмы, сәхнәгә сыгырга? Башкаларга һин ошо тасури итеп әкиятте һөйләү өчен башкаларга нидә теләктәрең булыр ине? Нисегрәк куркмай гына сәхнәгә сыгырга кирәк? Бүгенде һин бүген орта әкиятче итеп һөйләттең бит инде. Киләсәктә кем булырга хыялланаһың? Иләгәр боксер и әкиятче менән Афарин, молодец. Артабан һүзде Рәсүлдең атаһы Илшат Абдрахмановка бирәм. Балаларны гомумән шундай рухлы итеп тәрбияләү нисегрәк, кайдан килә икән? Рәхмәт һорауыгызга. Барыһын да шундай матур күркәм байрам менән котлау итәм килә. Балаларны ул тәрбияләүдән күп нәмә тора. Менә мин балаларымды һәр вакыт кайбер бер гаиләләрдә бит инде балаларны әйтләр, һин насар, һин шундай, һин ялкау, һин тегеләй, һин булай. Минең гаиләлә киресенчә. Мин аларга әйтәм, афарин, молодец, шәп, бүркүт, арслан. Һәм мин һине яратам. Балаларга шул һүзне күбрәк әйтергә кирәк.
шул сакта балалар ничек шундай күчлүү, уверенный булалар. Сіздер шунан келе, һәм гомумән әйткәндә безнең гаиләләр барыһы талантлы. Минең атай, мәсәем шундай талантлы кешеләр, һәм шулардан бергә күскән, һәм ничек ул балаларга да күсте. Һезнең гаиләдә ничә бала тәрбияләнә? Без 3 малай тәрбияләйм. Алар бер бәләкәй малайым Султан ул мотор итеп шигырь һөйләй белә. Бүген генә сыгыш яһап килдек, барып 20 гимназияла. Өлкән агаларлы шулай талантлы мотор итеп мотор кисәләр, тапшырулар апара белә. Гомумән барыһы да талантлы. Соңгы вакытта бит билдәле булуынса, балалар арасында үзләрен туган телен белмәгәннәр күп дип әйтергә кирәк. Менә һезнең гаиләдә туган телгә карата һөю ничек алып барыла икән? Башкорт теленә һөюде ничек уятырга кирәк? Башкаларга нинди кәңәшләрегез булыр? Ничек гаилә эсендә һәр вакыт башкортча һөйләшергә кирәк. Чөнки урыс телендә улар мәктәптә садикта һөйләшә алалар бит. Тышта балалар дусларма уйнаганда шуга гаилә эсендә һәр вакыт күбрәк вакытты бүлергә кирәк балаларга. Алар күбрәк һөйләшергә кирәк. Ничек башкортча һәм һәрбер бала менән һөйләшкәндә ул баланы dur кеше үзеңнең тиңләшең итеп күрә белергә кирәк. Ату гаиләләрдә караһаң кайбер бер баланы тик утыр, өндәшмә, оялмайыңмы? Без алай түгел, әйттем бит инде уже. Мин керен саларга һәр вакыт аларның үзен әйттерәм, аларның үзенең үзе бар. Шуңа күрә лә алар бүген күрдегез. Менә һаумы әкият республика конкурсына килгәндә һез ни өчен катнашырга булдыгыз һәм ул ниндәй башлангыцка әйтергә кирәк? Минең Расул улым 293 садикка йөрүнү битендә шуларның җитәкчеләренә Эльвира Зиннуровнага һәм уның тәрбиясе Нәйлә Равиловнага ду рәхмәтен әйткәм. Улар шул талантын мин ничек беләйем һәм алар да шуны күреп тәкъдим иттеләр. Әйдәгез әле өйләтеп карайык әле дип. Шуннан башланып китте һәм матур уңышларга өләштек. Әңгәмәгез ду рәхмәт, уңышлар һезгә. Инде артабан игътибарды сәхнәгә юнәлтәйек. Bil yaxşıraq buldurabıq alğa birişmə. Ey gurur xalqım, hissdə başıymə. Bil yaxşıraq buldurabıq alğa birişmə. Башкортстандың халық артисі Артур Туктағұлов жетекшілігіндегі Далан фольклор эстрада түркімі. Ваши аплодисменты. Группа «Далан», художественный руководитель, народный артист Республики Башкортостан Артур Туктагулов. Ну что, мы напоминаем, что сегодня здесь, 14 декабря, мы вместе с вами отмечаем День башкирского языка. Вообще очень сложно представить, как общались люди, когда средством коммуникации был не язык, а, например, мимика и жесты. Наверняка очень сложно было передать всю бурю эмоций, все свои чувства. Все это, конечно же, воплощая в стихи, песни, прозу. Как это было? Но хорошо, что мы сейчас можем общаться. Да, более того, вот в такие моменты очень помогает танец, народный фольклор и, конечно же, настоящие эмоции, которые сегодня переполняют всех участников нашего праздника. Здесь башкирские с любовью, поэтому наш праздник продолжается. Впереди много интересного. Показ башкирской моды, замечательные танцы, песни и самые юные участники нашего сегодняшнего праздника тоже еще выйдут на эту сцену. Ну, а мы хотели бы рассказать вам об одном очень интересном проекте, который стал достоин гранта главы республики. Это телевизионный поэтический конкурс на башкирском языке «Йөрәк хүзе», что переводится как «Слово сердца». Давайте еще раз вспомним об этом проекте. Все внимание на экран.
кырдарым, балдай татлы һыуҙарым, яландарым, урманым, күккә ашҡан Уралым, минең изге төйәгем, һеҙҙе һөйә йөрәгем. Күгәреп күккә үрелгән ҡарлы башын Уралдың, күҙең яуын алырҙай, матурлығын ҡырҙарҙың, мәңге маҡтар инем мин, мәңге данлар инем мин. Тыуып үҫкән илемдән, яҙмышым йыраҡ ташлаһа, һеҙҙе һағынып өлгөрәм, төшөмдә һеҙҙе гел күрәм, минең тыуған ҡырҙарым. Балдай татлы һыуҙарым, яландарым, урманым, һөйгән һылыу Уралым. Тыуған яҡтан ел иҫһә, ул миңә хәбәр килтерә. Тыуып үҫкән еремдән, өҙөлөп һөйгән илемдән, минең тыуған ҡырҙарҙан, балдай татлы һыуҙарҙан, яландарҙан, урмандан, күккә ашҡан Уралдан миңә хәбәр килтерә. Миңә хәбәр килтерә. Паровоздар киҫеп сыҡҡан ерҙә, Урал ҡаялары уртаһын оппаҡ ташҡа баҫып ҡарап торҙом. Республикамдың мин иртәһен, тын күлдәргә төшкән аҡҡош меней, уйһыуҙарҙа ята аҡ томан. Ниндәй йәнле иртә, бына бер саҡ тау биттәрен солғап яҡтыға ҡояш сыға башлай. Нурҙарына ем-ем итә Урал таштары. Иртәнге ел әкрен генә өрөп, һыйпап үтә үлән баштарын. Күрәм, эшкә тора республикам. Һөрән һалды бына гудоктар, эшсе өйҙәр ҡояшҡа ҡаратып. Тәҙрә асты, күҙ ташлайым ҡабат. Иҙел буйлап колхоз ауылдары тартылған. Уяналар өйҙәр, шау-шыу булып, көтөү сыға әүен артына. Терелделәр юлдар, автобустар, ҡыҙ һәм егеттәрҙе тейәгән баҫыуҙарға бара. Ә арыраҡ, башаҡ тулҡынланған ҡырҙарҙа ҡуҙғалдылар баҫыу караптары. Ҡыр күмелә күмәк эш менән. Паровоздар киҫеп сыҡҡан ер. Йөрәк һүҙе или слово сердце — это телевизионная программа на Башкирии. Сегодня с нами победитель в номинации зрительских симпатий. Это слово сердце. Ваши аплодисменты. Әлеге минуттарда Йөрәк һүҙе шиғри телевизион бәйгенән үтеп күрһәтелде. Ул проект ғөмүмән әйткәндә һуңғы 3 йылда шундай популярлыҡ алды, хатта Рәсәй кимәленә сыҡты. Ҡатнашыусылар әленән-әле үҙҙәренең теләген белдереп кенә тора. Ғөмүмән мега сауда үҙәгендә килеүселәр һаны артҡандан арта. Араларында махсус рәүештә милли кейемдәрдә килеүселәр дә бар. Мәҫәлән, әлеге сираттағы әңгәмәсем Өфө ҡалаһының Селтәр студияһында шөғөлләнеүсе Сәбилә Хәбибуллина. Менә бөгөнгө сараға ғөмүмән һеҙ ниндәй маҡсатта килдегеҙ? Беҙ башҡорт халыҡ ҡатын-ҡыҙҙарының кейемен тергелеүсе студиянан килдек, Селтәр студияһынан балалар күреп үтһен, белеп үтһендәр дип, беҙ шул кейемдәрҙе, боронғо кейемдәрҙе музейҙарҙың күргәҙмәләрҙән алып төҙәтәбеҙ, эшләйбеҙ инде.
Үзебездин кийимдерибиз менен күлдәк, камзул, гелән, шул нәйләрде кийимдерди үзебез эшләйбез. Бидәүстәр, хакал, селтәрдәр, кашмаудар эшләйбез. Шунын шул нәйләребез менен Өзесем хандыгы дигән проект менен йөрибез. Балалар бакчаларында, төрле балалар бакчаларында, мәктәптәрдә йөрибез, этно дәресләр үткәрәбез. Нәйләрдә, музейларда, библиотекаларда чыгыш яһайбыз. Балаларны таныштырырга тырышабыз. Балаларга бик кызыклы, урыс балаларга бик кабатка хораудар бирәләр, танышалар. Шул Bizim башкорт менән культураһы менән таныштыруды дәвам итәбез. Үзебезнең эшебез шул инде безнең. Мин 20 ел балалар бакчасында тәрбиясе булып эшләнем. Башкорт төркемендә эшләнем. Башкорт төркеме урыс бакчасында 150-нче бакчала. Урыс садигында башкорт группасы башкорт төркемендә эшләнем инде. Үзек көлөсе буын араһында башкорт теленә карата һөйүде. Нисегрәк тәрбияләү кирәк? Оларга тәрбияләү мәсьәләләренә килгәндә, тәрбияләү һораулары нисегрәк булырга тиеш икән? Башлап балалар бакчасы яшьләрендәге балаларны иң алда төрле уендар, дидактик уендар менән танышырга дип уйлыйм. Төрле элементтар менән, узурдар менән, декоратив узурдар менән, шуннан менә киемдер мин үземнең тәҗрибәмнән әйтә алам. Мин балаларны тәрбияләгәндә тәүдә башта ниндәй монда төп халык яшәгән, башкорт халкы. Улар күчмә тормыш алып барганда, шул тирмә бидәүдә күрһәтә торган балалар үзләре аппликация менән тирмә бәйләнекләргә бидәйләрендә шуннан ошо бидә үстерде, тәнкәләрне күрһәтә торган балаларга. Башкорт телендә көне буе башкорт телендә һөйләшәм балалар менән һөйләшә торганым. Ата-әсәләр менән әйтәм, ата-әсәләр менән бергә эшләй торганым шулай эшләнегендә. Телде белергә тиештер балалар. Мин үземнең 4 yeğenim бар, 2 yeğençәрем. Мин өйдә тик башкортча гына һөйләшәм. Балалар менән yeğenләрем менән шулай башкортча һөйләшәм иде. Димәк, әлеге вакытта заман башка, заң башка тиһәңдә, өләсәйләр мәктәбе әле бухала бар һәм хаклана. Безнең Өфөлә бит менә Актирмәнең бер бүлеге, өләсәйләр мәктәбе ундала торабыз. Менә мин ундала йөрим. Төрле сараларда катнашабыз, нидәр концертларда. Менә ул нидәрдә таныштырганда безнең Өләсәйм хандыгы дигән хандыгыбыз бар. Шунда нидәрдә бидәүстәрдә халабыз, киемдәрдә халабыз һәм башкорт халык иң битендә ул балаларга иң аңлаешлыгы дип уйлыйм. Башкорт милли коралдары. Курай тавышын ишеттерәбез менә. Кумызда уйнап ишеттерәбез, битәбез балаларны. Менә әйтәм бит әле нидә библиотекала үткәргәндә үз балалар 7-нче класс балалары шул хәтле ихлас бейдер нигә тирмә кумыз тавышына бейдер. Шулай итеп дәвам итәбез эшебездә. Без кирәк, өләсәйләр кирәк дип уйлыйм. Чөнки без хәзер үз хаклы ялда вакытыбыз бар. Шул нидәргә йөрергә тырышабыз, төрле җирләргә балаларны таныштырырга тырышабыз. Әгәмәгә өчен ҙур рәхмәт. Артабан һүдемде хеҙмәттәшем Гөлназ Хәйбуллинаға тапшырам. Декабрь киске сағат 10-да Башкортстан юлдаш телевидениеһендә тик һеҙҙең өсөн генә башҡортса караоке. Сапыя ҡар әле, алда ғүмер бар әле, һөймәгәнгә һөйкәлмәйбеҙ, һөйөүсе булыр әле. Вот это я удачно зашла! Скидки до 50%! Распродажа зимней коллекции в салонах немецкой обуви. Не лечись в интернете. Консультация врача 1200 рублей. Звони в республиканскую клинику 200 ровно 81 91. С 21 декабря
декабря Государственный концертный зал Башкортостан приглашает на новогоднее представление для детей «Волшебный цирк Деда Мороза». Такого шоу вы еще не видели. Спешите приобрести билеты в кассе Государственного концертного зала Башкортостана. Поездки по доступной цене. Скачайте приложение Uber Russia. Вы предприниматель и хотите увеличить продажи, но никогда не пробовали размещать рекламу на ТВ? Мы готовы помочь. Приглашаем вас на бесплатную бизнес-консультацию в Уфе. 22 февраля во Дворце молодежи юбилейный концерт группы «Машина времени». «27 лет аптеки Вита помогают вам быть здоровыми. Приходите в аптеку Вита и получите возможность выиграть один из многочисленных призов. Бургер Кинг. Новый 6 за 199,90. Бургер Кинг. 3 бесплатные поездки. К дочке до Борисоглебской. 2 продукты захвачу. 3 к внучатам заскочу. Переводите вашу пенсию на социальную карту Башкортостана и получайте 3 бесплатных поездки на общественном транспорте каждый месяц. В подарок от банка Уралсиб. Подробности на сайте уралсиб.ру и по телефону 8 800 250 57 57. Большой фестиваль роботов ТКЦ Ультра. Дети Милана, Праги, Санкт-Петербурга уже видели это. Теперь Уфа. 85 технологий, роботы-сенсации последних международных выставок. Уникальный цирк роботов и 4 фантастических техношоу каждые полчаса. С 26 декабря по 2 февраля большой фестиваль роботов ТКЦ Ультра. Времена года. Скидки до 50%. Рядом с мягким золотом. Yana bir salamlab turay efirda işimizde devam etamiz. Studiyada Sirat'tagi qonağımız Amir Abdurazakov ismindagi Bashkortoston kinostudiya yetakchisi Yunir Aminov. Havmag'id. Havmag'id. Yunir Minglaboyev bizni Bashkortsa yanhuratlar bilan tanishtirsak, ular tibdan dunyo ko'ra. Albatta, biz bu yil Allohga shukr grant oldik. Shu grantga biz 5 multfilm yanhurat tushirdik endi. Yanhurat tushirib ул кино tushirib tiydi ishlab bo'lmaydi. Uni bizning Rim Sharafudinov degan художник-постановщик uni har birini hurat tushirib, qog'ozga shundan kompyuter skaner aşağı o'tkazib, оживлять shulay ishladik endi. Albatta, bizga yordamga Muxi studiyalariga yordam keldi endi Artur Abdurahmonov da heylashgandan so'ng aytdi endi biz keladi, ulgurmaga yordam etasak, chunki biz shu xatni qablandik xalqqa multfilmlarda ishlarga. Bizning multfilmlar ул мына Башкортостандагы яшаган халык әкиятләре, ул рус әкияте, башкорт әкияте, татар, чуваш, мари халык әкиятләре инде. Әлбәттә бу әкиятләр 5 сериянан тора инде. Унан тыш без тагыла 2 янхурат эшләнек. Бере ул төфтәр өйрәтә торган балаларга 3 яшьлек, 4 яшьлекләргә инде, һәм дә икенчесе хандарда өйрәтә торган инде. Бик күләмле проект, минеңчә, һәм гомумән кемдер тексты укыясак, бәлки актерлар да ялбитләсәктер. Ой, ул тексты теге яшьтәр театрынан килеп укындылар. Бала тавыштарын укына инде теге Сестренка фильмда главную рольда уйнаган егет инде. Арслан Кырымсурин. Арслан Кырымсурин, шул. Гомумән алганда, бу янхураттар битендә 3-4 минутлык кына белүемсә, һәм бу тәм максат балаларның игътибарын югалтмаугадыр. Әлбәттә, ул мультфильмдар минең 3-4 минут чөнки одак тотмас өчен балаларды теге яйлып итәргә. Артабында мин уйлайм, икенче елга бу пландарда корып, шул мультфильмдарды төшерергә дәвам итәргә. Чөнки безнең Башкортстанда башкорт мультфильмдары юк дип әйтергә мөмкин. Бар улар әлбәттә, но улар әз. Шуңа мына урыс мультикларын карайдар, Голливуд мультикларын сетелдәрдән карайдар итенде. Минеңчә бу мына етәкче буларак беренче опытында серийный мультфильмдар тагыла мына студия мөхәммәд һилашкандан соң Артур Абдурахмановның хыял бар полнометражный бер ниндәй башкортча мультфильм эшләргә итенде. Аллага шөкер, мәдәният министры Әминә Шафикова безгә аңлай, ярдәм итәм дине һәм дә безнең
хөкүмәт ярдәм итә, без әлбәттә мультфильмды төшерсәк бит эшләйбез. Полный метрлы, килеп сыкканлар. Был хыял. Сөнки был бит инде республика өчен бик мөһим проект дип уйлайм мин. Сөнки үтеп килгән ул буын, ул башкорт телен белергә тиеш. Тәүсир аталарның телевизор артында утыра. Әлбәттә, моны үземнең дә балалар теге иртәндә торалар да ян хүрәттәр карый башлайдар бит инде. Улар рус телендә карыйлар. Шуңа теге әдрәк йөрәктә үкәп китә. Шунда безнең башкорт мультфильмнары күбрәк булса, бәлки күбрәк һөйләшә башларлар инде дип уйлыйм бит инде. Шул балалар. Башкорт теленә. Башкорт телендә, әлбәттә. Ну, бүген бит инде телефонда ултыра балалар. Һәм гомумән уларның игътибарын менә башкорт теленә ялеп итүдә янһүрәтләрнең роле нинди урында алып тора һәзеңсә? Алдыңгы урын ала, чөнки янһүрәтләр улар бит инде теге төрле төстәрдә төшерелгән. Теге ма нишләптер балалар рекламаны ла күп яратып карайдар бит инде. Теге ма бала туганы реклама башланһа шәп карай башлайдар бит инде. Шул янһүрәтләр дә теге төрле төстәр булгас, теге ялеп иткәс, теге шуга балалар шуга нык игътибар итә. Улар бит фильмдар карамай. Шул хәзерге яшьләр ысынлап та теге мультфильмдар дигәндән башка теге күп телефондарда утыра. Әлбәттә без интернет селтәрдәренә лә уны ташлайсак, һаласак инде шуны карагандар өчен Instagramда, Facebookта ла бит интернет селтәрдәрендә үзебезнең янһүрәтләрне урнаштырсак. Һәм әлбәттә төп телеканалларда. Әлбәттә BST каналына бирәбез, Курайга ла, Тамырга ла. Гомумән алганда тагыла ниндидер янһүрәтләрдән тыш балалар өчен бәлки сериалдар, фильмдар төшерү каралганмы? Өлкәннәр өчен дә каралган. Моны безнең Алла бирһә Аппак кар дигән кыска метрлы фильм төшерә башлайбыз инде. Уны әле әзерлек эшләре бара. Вилю Рәйсән Дәүләтов документалистный режиссерыбыз бар. Ул теге шул бер бала турында, кызыкай турында фильм төшерәсәк инде. Бу дөньяда булган хәл турында шул бер бәлки бала больницага эләгә инде, урыс авылына инде. Шунда ул теге урыс телен белмәүенсә, теге шул конфликтный ситуация килеп чыга инде. Унан башка мына Баймак районында Тубин авылында яшьләр Талкас күлендә хоккей уйнап без коробки дип әйтәм инде, чемпионат иңгәндәр инде. Шулар турында Гильза дип атала инде, уны Динар Абдурашидов эшләсәк инде фильмда. Унан башка мына быел төшерә башланык. Бер-ике көн генә сөмешле көндәр калды инде, Саптар дигән фильм. Уны теге Битва Подмосковья дип әйтәм инде, шул безнең 9 майга өлгертергә тырышабыз инде. Әлбәттә, хыялдар күп. Башкортстан күбрәк кинолар төшерергә килә. Роман Пожидаев мына Шәҗәрә турында полный метр төшерәм дип йөри хыялланып. Шул Шаймуратов генерал турында фильмды төшерергә хыял бар. Салават Юлаев та бит инде. Ну, уларга эшләргә акча кирәк бит инде. Хәер, дәүләт телләрен һаклау, үстерүгә юнәлтелгән ошо конкурсларда катнашып, республика башлыгы грантын алу мөмкинлеге бар инде. Гомумән башкорт телен үстерүгә игътибар арта бара. Арта бара, Аллага шөкер, арта бара. Чөнки бүтәле әйтәләр бит инде, башкортса һөйләшер кирәк, башкортса роликларда эшләйбез моны. Без бит инде вирус роликлар эшләй дә башланып бит инде. Буш вакыттар бар тигәнә теге режиссер, сценаристларда ев алам да тигәнә серия роликлар Алла бирһә улар без уларда моны селтәрдәргә күп итеп ташлайсак да күбе. Нima турында? Менә бер халдатман офицер турында башкортса хат яза урыс малае, ул Берен районында туып үскән инде шул. Ул әле моны селтәрдәрдә уның дәвамдары бар хәзер моны бер роликта майор әрләйендә халдатта һинишәп үзең яңгыз барып тиз генә арттан зотты еңдең типте. Бәтәш ура дип кыскыргасы, мен дип ура дип аңланым да шул йөгереп киттем инде дип. Шундайрак бер кызык мәдәктәр булды инде бар инде. Һәм дә мөхәббәт турында, шул яшьләр турында, ну, эшләйбез инде. Һәм иң мөһиме башкорт телендә. Әлбәттә, ул башкорт телендә бөтәһеле популяризация кирәк бит инде безнең башкорт телендә. Менә, мәсәлән, мин бала сактан башкортча сөйләшергә тырыштым. Минең өләсем мәрхүм дә әйтә торгайны. Ул моны русча сөйләшеп йөрим. Калала үскәстеге әйтә бит инде. Өйгә инһәң, ул моны
русса һөйләшмә, мына башкортса гына һөйләш дип. Шуннан башлап мин теге үз телемдә һөйләшергә оялмаем. Горурланам һәм дә үземнең кызларыма ла әйтәм башкортса һөйләшергә дип, улар мына Аллага шөкер тамырга ла йөриләр, башкортса һөйләшәләр. Әлбәттә русса күп һөйләшәләр инде, өйгә ингәс тә мин әйтәм кызларым, әйдәгез башкортса һөйләшәйек дип шул тырышам инде. Бүген кызыгыз да сыгыш яһайдыр. Бүген минең бәләкәй кызым да сыгыш яһай, Аллага шөкер. Өлкәне мәктәптә укып йөри, шул пианинога инде. Уны ла Аллага шөкер тамырның теге тапшыруларын апара инде. Зур рәхмәт. Хәзер без уларны бергә карарга барайык. Тамаша дәвам итә һәм Мега сауда үзәгендә хәзер Тамыр телеканалында шөгыльләнгән балалар да безгә матур байрам концерты бүләк итәсәк. Это название звучит на башкирском языке, и таким образом учат слова и взрослые, и дети. Все верно? Правильно. И сейчас мы приготовили специальный ролик по этому проекте, а его участников давайте посмотрим внимательно на экран. Спасибо. Мы продолжаем. И у нас есть такая интерактивная площадка, действительно. Сегодня, кстати, каждый... Башкорт теле көненә арналган телемарафоныбызды артабанда дәвам итәбез. Әлеге минуттарда Башкортстан дәүләт телдәрен үстерүгә тос өлеш индерүчеләр арасында еңгән катнашучылар турында танышалар. Улар арасында башкортча һөйләшкән курсактар, ул башкортча кушымта булганмы, һәм башкалар дип әйтергә кирәк. Ә мин инде зираттагы әңгәмәсем менән таныштырамын. Ул Хаума Әкият республика конкурсында катнашучы, шулай ук еңү яулаучы Нефтекама калаһынан Инзилә Рәхимова. Инзилә апай, һаумыһығыҙ. Был сарага һеҙ быйылғы конкурста һеҙ ни өсөн катнашырға булдығыҙ һәм ниндәй ижади эш менән сығыш яһанығыҙ? Biz бұл конкурста инде 3-нче ел рәттән катнашабыз. Гомумән безнең калабыз республикабызның төньяк көнбайыш районында урнашкан. Шуңа ла бездә башкортлар ханаулы гына. Шуңа карамастан без бик тырышып эшләйбез балалар баксасында. Минем балалар күрү халәте насар булган балалар. Шуңа карамастан без башка балалар белән бер рәттән катнашабыз, тырышабыз, эшләйбез һәм еңәбез. Балаларды театр сәнгатенә җәлеп итү ниндәйдер авырлыктар килеп сыкмаймы? Авырлыклар бар инде ул. Шуңа карамактан безне итәкчеләребез гел хуплай. Бездә Башкорт дәүләт филармониябыз бар. Ундай күлдәкләрме, курсактармы, нимә кирәк булса да алар безгә гел ярдәм итеп хуплап, мактап торалар. Бундай сараларга җибәреп торалар. Быелгы сарала һеҙ быелгы конкурста ниндәй эш менән сыгыш яһанығыҙ? Быел без үзебезнең төркем менән театраллаштырылган күренеш менән интернет конкурста катнаштык. 3-нче ел рәттән катнашабыз. Беренче елны без 3-нче урын алдык. Былтыр без 2-нче урын алдык. Быел без 1-нче урын алырга тиеш идек, әмма дә быел без тагы ла мактаулы 3-нче урында. Бұл бит инде нимә? Бұл безгә алга барырга, эшләргә тырышырга һәм әлбәттә 1-нче урын алгансыга тиклем балалар менән алга эшләргә тигән күз. Димәк, егәүдәр алда әле. Әлбәттә. Әңгәмәгә зур рәхмәт, уңышлар теләп калабыз һеҙгә. Ә инде мин артабан һүҙемде хеҙмәттәшем Гүнас Хайбуллинага тапшырамын. Һүҙ һиңә, Гүнас.
Исемлек сауда комплексындағы башқұрт тіліне арналған телемарафон дауам ете. Әлігіне хілдің ехтибарылға Фейзи Ғаскаров исеміндегі башқұрт халық бейдері ансамблі сығышы болды. Әйінді біздің бір сағатлік тамаша тамам. Шулайда мен хөдемнен қошлашмайым. Артабан енді хүдде телеудек тапшыруына тапшырам. Студия. Не выложил, не было тилербетиндейи. Шундай цифровизация заманаха келеп кетти. Живем во времени цифровизации, а вот моя маленькая 9-месячная дочь прямо врывает из рук мой мобильник. Вся жизнь у нас... Минем исемем Искәндәр. Ул батша, тәвәккәл, еңеүсе, кешеләрҙе яҡлаусы тигәнде аңлата. Шуға күрә әсәйем, минең улым киләсәктә шундай сифаттарға ия булып үҫһен тип, ошо исемде ҡушҡан. Ә һинең исемең нимә аңлата? Исеме лә уның вазифа шул. Һәм вазифа бөтә ғүмере. Тик бер кеше күпме нур ҡалдырып китте. Уны ҡояш үҙе ебәргән. Ғафу итегез, Башҡортостан Юлдаш телеканалында башҡорт теле көнөнә арналған телемарафон дауам итә. Ижади төркем исеменән һеҙҙе Гөлсимә Иштанова сәләмләй. Бөгөн республикала ысын мәғәнәһендә башҡорт теле байрамы һәм ул саралар Мифтахетдин Аҡмулла һәйкәленә сәскә һалыуҙан башланып китте. Әйткәндә, башҡорт теле көнө Бөтәдөнья башҡорттары ҡоролтайының тәҡдиме менән 2015 йылдан алып үткәрелә һәм быйыл йәй Өфөлә үткән 5-нче ҡоролтай барышында форум делегаттары республика башлығы Ради Хабировка ул сараны йылда даими үткәрү тураһында тәҡдимен сығыш яһаны. Башҡортостан башлығы был фекерҙе хуплап ҡаршы алды һәм быйылдан башҡорт теле көнө рәсми указ менән махсус рәүештә раҫланды. Өфөнөң сауда үҙәктәре лә был байрамға ҡушылды. Ультра сауда үҙәгендә ошо ваҡытта Аҡбуҙат журналының Урал Батыр эпосы буйынса әҙерләгән анимацион фильмы презентациялана. Башҡортостан лайфстайл үҙәгендә аудиокитап презентация үтә, мега сауда үҙәгендә беҙҙең хеҙмәттәштәребеҙ эшләй һәм һүҙ уларға беҙҙең хеҙмәттәшебеҙ Азат Ғәлиуллин унда эшләй. Азат, һүҙ һиңә. Азат менән бәйләнешкә саҡ ҡына һуңғараҡ сығырбыҙ. Мин иһә беҙҙең студияға килгән ҡунаҡтар менән таныштырып үтәм. Филология фәндәре докторы профессор Фирҙәүес Хисамитдинова, Мәғарифты үҫтереү институтының милли мәғариф буйынса ресурс үҙәк директоры урынбаҫары Мәрхәбә Дәүләтшина һәм Өфө ҡалаһының Дим районының 162-нсе полилингваль смарт мәктәбе директоры Наил Әминев. Хәйерле көн, хөрмәтле ҡунаҡтар. Хөрмәтле тамашасылар, беҙ студияла тағында Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең халыҡ артисы Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Хөрмәтулла Үтәшевты көтөп ҡалабыҙ. Әлегә студияла әңгәмәне башлай торайыҡ. Республикала мәғариф милли проектын тормошҡа ашырыу буйынса ниндәй эштәр бар, был йүнәлештәр нисек тормошҡа ашырыла, ошо хаҡта һөйләшәбеҙ. Шулай ҙа бөгөн тәүге һорауыбыҙ моғайын ошо көндөң әһәмиәте тураһында булыр. Фирҙәүс Ғилметдиновна, бына рәсми рәүештә башҡорт теле көнө раҫланды. Был көндөң әһәмиәте нимәлә икән? Әлбиттә, был көтөп алынған байрам.
Һәм шул ук вакытта безнең өчен эштә башкорт теленең теге туган көне, байрам көне, ягъни тел көнен әлбәттә 15нче елда гына түгел, уны Корылтай башлап ибәргән. Уга тиклем әйтәйек шул вузларда, мәктәптәр һәркем менә шул башкорт теле байрамын үткәрде ул. Әмма улар бөтәһе әйтәйек теге җәмәгатьчелек кимәлендә, балалар кимәлендә. Менә инде хәзер указ булгас, теге дөйем официаль рәвештә үткәрелү ул әлбәттә башкорт теленең статусын, имиджын үткәртергән мөмкинчелекләр бирер дип уйлыйм инде. Мәрхәбә Сәгыйфовна, һезнең фикерегез ничек? Нинди проблемаларга игътибар итәргә кирәк, мөмкинлек бирәләр бу көн? Әлбәттә, башкорт теле дәүләт кимәлендә ошондай байрам итеп үткәрелү ысынлап та безнең өчен бик зур әһәмияткә ия. Был башкорт теленә тагы ла игътибарды арттыру, уның тагы ла бәсен күтәрү өчен, уны дәүләт кимәлендә кулланылышка индерү өчен тагы бер адым дип һанайбыз инде. Һәм ысынлап та уны ошо башкорт телен укыту мәсьәләләренә, уның оештыру мәсьәләләренә төрле яклап та ярдәм итер дигән ышанычтабыз инде. Наиль Радикович, һезнең мәктәптә был көн ничек билдәләнә, нинди саралар үтә? Без күп профильле полилингваль мәктәптә 162-нче смарт мәктәбендә декабрь айын башкорт теле атналыгы дип игълан иттек. Ай буена бездә башкорт теленә карата күп саралар үткәрелде. 10 декабрь Әхмәзә Көйвәлдин туган көне, 14 декабрь бездә хәзер зур байрам битендә башкорт теле көне һәм 24 декабрь Башкортстан Республикасы Конституция көне. Шул сараларга арнап декабрь айы буйлап матур башкорт телендә күп саралар мәктәптә узгарабыз. Һәм гомумән әйтергә кирәктер, 162-нче смарт мәктәптә көн һайын башкорт теле, шулаймы? Бездә көн һайын башкорт теле, бездә 1нче класстан алып балалар өс тел өйрәнә, ул 2 дәүләт телләрен, рус һәм башкорт теле, һәм 1нче класстан сит тел өйрәнәләр, ул инглиз теле. Бездә 1нче класстан 11нче класска алып башкорт теле дәресләре адына 70 дәрес. Балалар төркемнәргә бүленеп башкорт телен матур итеп укыйлар. Һәм мега сауда үҙәге менән бәйләнештә яйланык. Әйдәгеҙ Азат Ғәлиуллинға һүҙ бирәйек. Азат, һүҙ һиңә. Башкорт теленә арналган телемарафоныбызды Өфөнең мега сауда комплексында дәвам итәбез. Гомумән был көн башкорт теле көненә арналган тамашалар ул Өфөнең барлык сауда комплексларында ла үтә. Шулай ук республиканың башка төбәктәре лә был вакыйганы зур күләмдә билдәләй. Инде артабан һүҙемде башкорт бөтә дөнья башкортлары Корылтайы башкарма комитетына һүҙ бирәм. Был көнгә карата ниндәй конкурслар әзерләнегез? Корылтайдың белгесе Мимзия Каспаранова. Башкорт теле көненә карата бөтә дөнья башкортлары Корылтай башкарма комитеты бик матур күркәм саралар әзерләне. Ул да булһа интернет конкурс. Бу конкурсларга бөтә республикабыз, хатта Рәсәйдә башка калаларынан да кешеләр, халык дәррәү кушылды. Катнашучылар бик күп булды. Интернет конкурслар төрле яшьтәге кешеләр өсөн юнәлтелгән, төрле яшьтәге халыкты ялеп иттек. Балалар да катнашты, олылар да катнашты. Балалар һаумы әкият дигән конкурста көстәрен һанаша. Олырактар театрлаштырылган күренеш. Мин башкортса укыйм һәм Инстаграмда барган башкортса текстлар марафонында, матур язу марафонында катнаштылар. Башка йылдардан айырмалы быйылгы сара нитиклем оешканлы барды икән. Конкурслар нитиклем күбрәк оештырылды. Ысынлап та быйыл мына башкорт теле көнен халык көтеп алды дип әйтәм, хистә хата булмасын ки, был көндән алда ук бездә барыһы ла яза башланды. Бер ниндәй саралар үтәме, иҗади конкурслар үтәме. Безнең башкортса язышкыбыз килә дигән шундай теләктәр булды ысынлап та Корылтайга. Һәм бөтәһенә безнең ошо дүрт юнәлештәге конкурста 500-гә якын катнашучы катнашты, көсөн һанашты. 2 яшьлектәре лә хатта бар, һаумы
һаума әкияттә катнаштылар. Хатта хаклы ялдагы кешеләр дә көс сынашты. Һәм бына бүгін безнең ошо конкурстың еңеүчеләрен без мега сауда үзәгендә бүләкләйбез. Һәм бөтен дөнья башкортлары корылтайы башкарма комитеты һәрбер еңеүчебезгә рәхмәт хаттары, дипломдар һәм бүләкләр әзерләне. Конкурста катнашучыларның географиясына килгәндә ничеклем ул киңрәк һәм зур икән? Ысынлап та киң Рәсәйнең төрле төбәкләреннән дип әйттем бит инде. Мәсәлән, бuna Инстаграмда башкортча текстлар марафоны үтте. Ул матур язу дәфтәре дип атала. Унда Ульяновскидан, Нижневартовск калаларынан катнаштылар. Бuna әле генә мин һаума әкияттә еңеп сыккан бер бәләкәй генә кызыкайымнан таныштым. Ул хатта Хайбуланнан да килеп еткән. Кешеләр моны халык алып ара тип тормай ошо байрамда катнашу өчен килгәндәр. Шунда бик куанычлы. Әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Байраман һеҙҙе. Инде артабан үтте һәм тапшырылды. Һеҙгә тапшырам студия. Рәхмәт, Азат. Шулай итеп, безнең менән тура бәйләнештә мега сауда үҙәгенән хеҙмәттәшебеҙ Азат Ғәлиуллин булды. Безнең студияға Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең халыҡ артисы Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты Хөрмәтулла Уташев килеп ҡушылды. Һаумыһығыҙ. Хөрмәтулла Ғәзәлевич, безнең студияла осраҡлы ғына түгел, ул бөгөн Башҡортостан лайфстайл үҙәгендә үткән төп сараларҙың режиссеры ла. Һәм бына һеҙ безнең студияға байрам кәйефе алып килдегеҙ дип әйтһәгеҙ була. Нисегерәк унда кәйефтәр? Башҡортостан сауда үҙәге йәмәғәт гөрләп тора. Онда ҡурай моңо, башҡорт теле, артистларыбыҙ шиғыр һөйләйҙәр. Һәм әйткәндәй, унда тамашасыларҙы билет һатып ойоштормағанбыҙ. Үтеп барған саудаға, ялға килгән халыҡ, бала сағалар менән етәкләшеп берҙәм шунда үҙебеҙҙең мөхиттә. Унда сауда нөктәләре, башҡорт мөхите булдырылған ҡурай, китап нәшриәттәре, китап һатыу һәм башҡа үҙебеҙҙең милли булмышты сағылдырған бик тә үҙенсәлекле ғәләмәт байрам икән дә ул. Үҙебеҙҙең байлығыбыҙҙы белмәй, күрмәй йөрөгәнбеҙ тигән кеүек. Юҡһа, бына быға тиклем бит был башҡорт теле байрамы үткәрелә килде, ләкин бына рәсми рәүештә үткәрелгән йәмәғәт һиҙелә. Юҡһа бит инде йәмәғәтселек сафында башланғысында ғына барғайныҡ. Һәм әйткәндә бөгөн иртән үҙебеҙҙең бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы 2 көн бит инде Өфөлә сессия үтте. Һәм бүгөнгө көндә иртәнге яҡта был төрлө региондан килгән үҙебеҙҙең башҡорт райондарынан килгән ҡоролтай етәкселәре менән башҡорт теле дәресен үткәрҙек. Йәғни һәр бер райондан килгән, ауылдан килгән башҡорт үҙенең урындағы һөйләше менән, ягъни диалект һүҙҙәре менән ғәләмәттә беҙҙең телебеҙ бай икән. Һәм бына шуға һоҡланып, шундай асыҡ дәрес үткәрҙек. Унан һуң Ради Фәрич килеп ҡушылды беҙҙең әңгәмәгә. Һәм әйтергә кәрәк. Һәм тәьҫораттар ниндәй? Тәьҫораттар ғәләмәт шәп. Шуға күрә Алла бирһә, Ради Фәрич беҙҙең тәҡдимдәргә, беҙҙең активистарҙың ҡоролтай йәмәғәтселегенең мөрәжәғәт иткән башҡорт телен үҫтереү, ҡоролтай эшмәкәрлеген йәнләндереү буйынса конкрет тәҡдимдәр яңғыраны һәм был бик хуплап ҡабул итте. Алла бирһә, киләсәктә бына был эшмәкәрлек, ягъни башҡорт теле көнөнә ниндәйҙер яңы кимәлгә сығыр тигән өмөт бар. Һәм бер нәмәне өҫтәп китәйем. Әлбиттә. Бына ысынлап та шул тиклем мөһим икәнлеген мин кисә үҙебеҙҙең әйтәйек коллегаларыбыҙҙан, беҙҙең уҡыусыларҙан, төрлө илдәрҙән ҡотлауҙар алыуҙан башланды кисәге үк. Кисә үк башланды тимәк байрам кәйефе. Кисә үк башланды. Мәҫәлән, Исмәт Бинәр тигән беҙҙең күптәр белә. Исмәт Бинәр беҙҙең бөтәбеҙ өсөн, бөтә башҡорттар, бөтә Башҡортостан өсөн ебәрҙе ҡотлау. Ул үҙебеҙҙең Башҡорт дәүләт педагогия университетын тамамлап, ул әйтте: мин башҡорт телен өйрәндем, мин башҡорт телен күтәрҙем. Хәҙер башҡорт теле мине күтәрә тине. Мына ошондай ҡотлауҙар Татарстандан, Ҡаҙағстандан булыу шул уҡ беҙҙең байрамдың бик әһәмиәтле икәнлеген күрһәтә. Һәм бына бүгін Хөрмәтле Ғәзәлевичтың минең эргәмдә ултырыуы бушҡа түгел, ул беҙҙең икенсе алып барыусы. Һәм уға мөрәжәғәт итеүебеҙҙе тағы ла бер тапҡыр ҡабатлайым, юҡҡа түгел, сөнки Хөрмәтле Үтәшев, ул Башҡорт дәүләт академия драма театрында ҡуйылған, Айрат Бушахманов ҡуйған Зөләйха күҙҙәрен аса спектакле менән Рәсәйҙең бөтөн иң ҙур сәхнәләрендә башҡорт телен яңғыратып ҡайтҡан артисттарыбыҙҙың береһе Санкт-Петербург, Иркутск
Иркутск, Грозный һәм башка кала театрлары нисек безнең башкорт телен кабул итте? Ижевский һәм башка қалалар безнең телде сынафта бар ердә телегез моңлы дип әйтәләр һәм күптәр колаксын куеп тыңлап утыралар, бераздан уны алалар, чөнки дөйем бит инде уен барышында уны аңлайлар, күрәләр, шуңа күрә хатта телегезнең моңның тыңлар өчен тәрҗемәне алып куябыз дигән һүзләр бар. Афарин, һеҙгә артистларга был йәһәттән рәхмәт. Һәм башҡорт теле тигәндә беҙ әлбиттә Башҡорт дәүләт академия драма театр артистларының һөйләш телен, әҙәби телен, ул беҙҙең әҙәби телдең эталоны итеп тә ҡабул итәбеҙ. Шулай бит? Етешһеҙлектәр бар инде, әлбиттә. Бына күптән түгел генә Башҡорт университетының филология факультеты профессорҙары менән һөйләшеп килештем. Үҙебеҙҙең театрҙа дәрестәр үткәргән. Чөнки бит тел бит ул дөрес. Үсеш бара, үсеп бара. Бүгенге көндә ялга кушканда безнең сит телдән ингән һәм үҙебеҙҙең боронғо һүҙҙәрҙең моңон, мәғәнәһен аңлатып, баҫым һәм башҡа орфоэпик нормалар хаҡында ла әңгәмә булырға тейеш дип, шул системаға һалырға дип килешелгән. Алаберһа яңы йылдан һуң шул эште башларға ниәтләп торабыҙ. Афарин, шәп башланғыс, шулай бит. Беҙ үҙебеҙҙең тапшырыуҙың төп өлөшөнә күсәйек. Мәрхәбә Сәғафаровна, Мәғарифты үҫтереү институтында милли мәғариф ресурс үҙәге булдырылды. Уның маҡсаты нимәлә икән? Башҡортостан Республикаһы дәүләт телдәрен һәм туған телдәрҙе һаҡлау һәм үҫтереү программаһы сиктәрендә асылды был ресурс үҙәк. Апрель айынан башлап эшләйбеҙ һәм әлбиттә ул күп йүнәлештә эш алып барыла бөгөнгө көндә. Унда ошо туған телдәрҙе өйрәнеү проблемалары, уҡытыу, ойоштороу проблемалары, төрлө сараларҙы ойоштороу, ошо туған телдәрҙе өйрәнеүгә арналған төрлө документтар кимәлендә эш алып барыу һәм төрлө кимәлдәге халык дип әйтәм икән, онда уҡыусылар менән эшләү, уҡытыусылар менән эшләү, ата-әсәләр менән эшләү дигәнерәк төрлө йүнәлештә эш алып барыла бөгөнгө көндә. Һәм әйтергә кәрәк, байтаҡ ҡына эштәр эшләнде. Башҡорт теле тигәндә беҙ йыш ҡына башҡорт телен уҡытыу тигәндә йыш ҡына уның методикаһы тураһында һәр ваҡыт һөйләшеп китәбеҙ, ошо юҫыҡҡа төшөп китә. Бөгөн методиканы камиллаштырыу буйынса ниндәй эштәр башҡарыла икән? Әлбиттә, был өлкәлә эшләнә торған эштәр байтаҡ. Шулай уҡ эшләнгән эштәрҙә бар һәм ысынлап та бөгөнгө көндә уҡытыусыларҙы, башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларын, туған тел уҡытыусыларын яңы технологиялар, яңы методтар менән эшләргә өйрәтеү өсөн төрлө семинарҙар, вебинарҙар үтеп тора һәм әлбиттә методиканы камиллаштырыу өҫтөндә эш бара. Һәм заманса уҡытыу өсөн беҙ ошо йүнәлештә лә улар менән эште алып барабыҙ. Һәм беҙҙең республикала 2 полилингваль мәктәп асылды быйыл. Киләһе йылдарҙа уларҙың иҫәбен тағы ла арттырыу күҙаллана. 2 сиректәй уҡыныҡ. Полилингваль мәктәптәр уҡыны. Һөҙөмтә нисек әле, нимә тураһында һөйләй алабыҙ? Үҙенсәлектәр нимәлә тип һеҙ баһалай? Беренсенән инде ул 2нче класстан алып беҙҙең мәктәптә балалар билингваль рәүешендә дәрестәр апарала бит инде. 2нче класстан алып рәсем, йәмғиәтте өйрәнеү, музыка дәрестәре билингваль рәүешендә апарала, ул башҡорт һәм рус телендә. Процент рәүешенә ҡараһаҡ 90%, рус телендә, йә башҡорт телен индерәбеҙ. Ата-әсәләр нисек? Ата-әсәләр риза булып ҡабул итте, сөнки улар балаларын полилингваль, билингваль мәктәпкә тапшырдылар бит инде. Шуға улар беләләр. Бына саҡ ҡына ябай тамашасыға аңлатып китһәгеҙ, ул мәғәнәһе нимәлә? Ул яңы һүҙ һәм ул беҙҙең республикала менән әле генә башланып торған башланғыс бит инде. Шуға күрә мәғәнәһен саҡ ҡына киңәйтеп аңлатып китһәгеҙ, мәғәнәһе нимәлә? Полилингваль мәктәп ул беҙҙең мәктәптә 5 тел өйрәнәләр. 1нче класстан алып балалар 3 тел өйрәнә. Ул 2 дәүләт телен өйрәнәләр, рус телен һәм башҡорт телен, һәм сит тел өйрәнәләр, ул инглиз телен. 5нче класстан алып француз тел һәм немец теле балаларға ҡушыла. Һәм был полилингвальға билингваль дәрестәр индерелә. Ул бер дәресте 2 телдә алып барыу. Рус һәм башҡорт телендә һәм рус һәм инглиз телендә. Башҡорт теленә хилафлык килтермәҫме? Башҡа телдәргә өҫтөнлөк биреп, башҡорт теле күләгәлә тороп ҡалмаҫмы? Күләгәлә тормай, сөнки 1нче класстан 1нче классҡа алып, башҡорт теле беҙҙең мәктәптә аҙнаһына 2 тапҡыр уҡытыла һәм ғөмүмән класстарҙа алһаҡ, башҡорт теле дәреслектәре 70 сәғәт аҙнаһына 1нче класстан 11нче классҡа алып уҡытыла.
Ә укытучыларга килгәндә, белгечләрдә ничек әзерләнәгез? Улар нинди тәҗрибәгә таянып эшләй? Беренчедән инде без кадрдар төпләгәндә беренче уенды кем балаларга рус башкорт телендә һәм рус инглиз телендә белем бирә алсак дип талап куйдык, димәк. Талап куйдык һәм август аенда укытучыларны эзләп, бөртекләп йыеп, башкорт теле укытучыларын истәрле тамактан сакырып алдык. Онда белемдәре теге. Ягъни өстәмә һәдән ул сыгымдар талап итә, өстәмә оештыру мәшәкатьләре. Әлбәттә. Мәрхәбә Сәгъфаровна, нисек һез ярдәм итәһегез бына укытучыларда әзерләү, бу сезнең ресурс үзәк ниндидер курслар оештырамы? Бына был полилингваль мәктәптәрдә укыту безнең карамакка ике юнәлештә, ике модельдә буласак, безнең әле кала мәктәпләре ике мәктәптә беренче модель буенча эшләй, анда рус балалары күбрәк йыелган бит инде. Без кала шартларында йыйган шул балаларны, аларның күбе урыс телле балалар, башкорт телен ниндәйдер кимәлдә белгән хәлдә. Шуңа күрә уларда әле ошо башкорт телен предмет буларак өйрәнү һәм кайбер предметларны ошо сагыштырмаса бер өлешен башкортча укыту һәм яйлап ошо башкортча укытуды арттыра бару күзеңдә тотыла. Ягъни ана ике дәрес кенә түгел. Юк, ниндәйдер предметларны башкортча укытуга күчү, мына тирәк мөхиттирәнү, бая әйткәнчә музыка, бәлки тарих дәресендә ошо башкорт телендә алып бару турында һүз алып барыла. Икенче модель буласак, безнең калган 12 мәктәп район ерләрендә лә асыла. Шуңа күрә онда башкортча һәйбәт белгән балалар килһә, башлангыч сыйныфтарда уларны күбрәк башкорт телендә укытырга, тел итеп кенә түгел, башкортча укытырга, шулык математика дәресләре һәм рус теленә хилафы килмәй, рус телен барыбер без югары урта звенола рус теле көчәя һәм яйлап инглиз теленә һәм башка икенче сит телгә игътибар арта барасак, безнең гамәлдә ошо өч телдә лә камил белгән балалар килеп сыгырга тиеш мәктәптән. Шуңа күрә ошо без ике модельдә лә үстерү өстендә эш алып барабыз һәм укытучыларны әзерләү бара. Бер төркем укытучылар башкорт телен өйрәнеп сыктылар, онда башкорт теле укытучылары гына түгел, икенче предмет укытучылары өйрәнде башкорт телен, шул музыка, физкультура, тирәк мөхитте өйрәнү дәресләрен алып барган укытучылар. Бер төркем укытучылар өйрәнде инглиз телен, шулай ук улар инглиз теле укытучылары гына түгел, һәм улар бер артлы курслар дәвам итә, ел әйләнәһенә шул курсларда өйрәнәләр, улар ошо телдәрне дип әйтергә. Бик яхшы башлангыч, әлбәттә, һәр башлангычта ниндидер кыенлыктар туа. Башка региондар менән бәйләнештә булып, улардан ниндидер тәҗрибә алаһыгызмы, ниндидер бәйләнеш бардыр бит инде. Без төрле кайда ошо полилингваль мәктәптәрдә укытуның яхшы өлгеһе бар икән дип карап, Төньяк Осетияга барып кайттык. Бuna мәктәп директорлары, Мәгариф министрлыгы вәкилләреннән берлектә һәм әлбәттә уларның тәҗрибәһе мактауга лаек дип әйтергә кирәк. 2004 елдан бeri улар ошо полилингваль мәктәптәр булдыру өстендә эшләгән һәм ЮНЕСКО кафедраһының җитәкчесе Тамерлан Таймуразович Камболов етәкчелек итә ошо юнәлештә һәм бик матур эшләр башкаргандар. Улар федераль дәреслектәр исемлегенә әле индерелмәһә, улар уку кулланмалары төзегәннәр. Һәр бер предмет өчен ике телдә интегратив характердагы дәреслектәр, ниндидер заданиялар осетин телендә, ниндидер заданиялар рус телендә һәм уларның сагыштырмаса күләме ниндидер класста әйтәйек күбрәк осетинца, яйлап арта бара русса, яки киресенчә башта русса күбрәк һәм яйлап бара осетинца. Шул ике модельгә ярыклаштырып улар эшләгәндә шундай дәреслектәр. Онда дөнья кимәлендәге, Россия кимәлендәге, республика кимәлендәге материал шунда матур итеп бирелгән. Бик ыңгай тәҗрибә. Безнең халык өчен инде мөмкинлекләр асына. Без укыганда ондай яңа башлангычлар юк иде. Фидас Гамединовна, һез бу башлангычны ничек баһалайсыз полилингваль мәктәпләрдән башлангысын? Яхшы баһалайм әлбәттә. Һәм минең менә үземнең тәкъдимнәрем дә бар. Менә әйтәйек, революцияга тиклем шулык урыс һәм шулык менә безнең мусулман гаиләләрендә лә параллель рәвештә берничә тел өйрәнелгән. Шулай бит инде. Ул мәсәлән шулык Пушкиндар.
Улар француз телендә, урыс телендә бөтәһендә белеп үткәндә. Заки Валидине алып Әй, Валидине алып караһа күрәһегез. Әсәһеннән фарсы телен, атаһынан гарәп телен һәм әлбиттә башкорт телен параллель рәвештә белгән. Шуңа кешенең тел өйрәнү буенча мөмкинлекләре күп аның. Һәм ана шуны тиз генә безгә кулланырга кирәк. Һәм отып алып Мына кешеләрдән генә түгел, үзебезнең тарихыбыздан табып алып, шуларны өйрәнергә кирәк. Һәм мына минеңчә бүген безгә яңа дәреслек кирәк. Мына әйтәйек, методистлар ултырып, мына ошо үз телдәге, мәсәлән, беренче класстан алып дәреслек эшләргә кирәк. Мисал өчен, шул ук теге мына тел дәресен алып карасак, мына мин ул мисалды күп соракта килтерәм, һәм балалар бик куанып, аптырап китәләр. Мәсәлән, карага түден генә алып карасак, урысса смородина, смрад хүде, смород. Башкорт телендәге карагат ул нимәне аңлата? Кара еләк. Әйтәйек, без алып карасак, урысса ул смрад запах, ягъни ес дигән һүз. Әйе, есле. Татар теленә алып карасак, караган, ул кара, шулай карлыган гафу итегез. Ул аңлата карлы һавык, шулай бит инде. Һавык еләк, поляк телендә поречка. Мына күрәһегезме? Теге бер үк әйберде төрлесе атайдар, һәр бер халык үзенчә күрә. Бер үк нәмә? Ана шуларда балалар бик кызыккынып өйрәнә. Мына мин үземнең авылыма барганда, ана шуны мактарды һөйләһәм, авылдар насып балалар тыңлап өйрәнеп алалар. Мин уйлыйм, ошондай дәреслектәр булга, балалар да кызыккынасак. Үзебезнекеләр генә түгел, башка әйтәйек, теге бөтенләй тел белмәгән балаларыбыз да бар бит инде. Мына ошондай дәреслектәр безгә кирәк хәзер. Бу турыда без фикер алышуны тагыла дәвам итәрбез. Әлегә безнең белән бәйләнешкә Санкт-Петербург калаһыннан башкортлар курултай рәисе Гөлназ Ибраһимова булгайны. Калала шулай ук башкорт теле көне байрамы үтә. Әйдәгез, уны тыңлап алайык. Санкт-Петербург калаһының халыктар дуслыгы йортында бөек шагыйрыбыз Мифтахетдин Акмулланың ижадына арналган башкорт теле көндәре кисәһе үтә. Байрамыбыз шаулап гөрләп үтеп бара. Башкорт йырдарын йырлап, шигырьләрен һөйләп, башкорт бейеүләрен бейеп, башкорт халкы күңел аса. Шулай итеп, Санкт-Петербург кала башкортлары курултайы рәисе Гөлназ Ибраһимова безнең белән бәйләнештә булды. Илебезнең төньяк башкалаһында да башкорт теле көне үтә бүген. Фидас Гөлмединовна, Башкортстанның 100 еллыгы уңаеннан башкорт теленең 10 томлык академик хүзлеге басылып сыккайны. Бу академик хүзлек кемдәргә файдалы икән? Академик хүзлек безнең, әгәр дә уның нинди юнәлештә дип карасак, ул аңлатмалы тәрҗемәви. Аңлатмалы тәрҗемәви. Ягъни хүз бирелә, мәсәлән, атай дигән хүз. Уны без башкортча аңлатабыз, нимә һуң ул һәм кем ул аңлатабыз. Шуннан без шуны тәрҗемә итәбез урыс теленә. Тулыһынса, кто он такой? Артаван без ошо баш хүзне, атай дигән хүзне тәрҗемә итәбез инглиз теленә. Фазе. Һәм дүртенче әйтәйек, без ул шул ук хүзне баш хүзне тәрҗемә итәбез төрек теленә. Ни өчен башкорт тел, урыс телен аңлайыгыз, Рәсәйнең дәүләт теле, артаван инглиз телен өчен аңлайыгыз, ул дөнья теле, дүртенче төрек телен өчен төрки дөньяның шулай ук уртак бер теленә әйләнеп бара ул хәзер. Һәм менә бу әйтәйек, хүзлегебез безнең ошо полилингваль мәктәптәр өчен әлбәттә галимдәр, улылар өчен кирәк, журналистлар өчен, но полилингваль мәктәпләр өчен дә мөһим дип мин карыйм. Чөнки шул ук әйтәйек, атай хүзен алып кынала. Безнең хүзлектән карап та уны 4 телдә күрергә мөмкин. Әйе, һәм балалардан эзләтергә була. Дөйем алганда әлбәттә безнең хүзлек ул зур хүзлек, һәм ул академик исемен алгас, табигый унда бөтә безнең башкорт теленең хүзләрен без бирергә тырыштык. Табигый телнең бөтә хүзләрен дә биреп бетергә мөмкин түгел. Менә безнең әйтәйек һөйләшләребезне алып карасак, борынгы кумарткаларыбызны алып карасак, унда бит инде төшеп калган яки бүгенге көндә кулланылмаган хүзләребез дә күп. Шуга
академик хөдлек мен ойлайм, һәрбір башқұрттың өйінде, һәрбір мәктәптә һәм башқа урындарда булырга. Бұл китап хөдлек хатуда бармы? Хатуда бар, китап Һәм оның нәшрияты. электрон варианты ла бар. Электрон варианты турасында мен нимәне әйтер инем? Китап нәшриятының килешеүе буенча 3 елдан һуң гына китап электрон вариантка халына. Шуның өчен әйтәйек, бүгін без китапты булай хата алабыз, хатып алабыз. Электрон вариантын бұл 18-дә сықты, 18-нче ел менән 21-нче елдан һуң Тулыгынса электрон вариантын күрә алабыз димәк. Һәм безнең менән тура бәйләнештә тамашасыбыз Октябрьский калаһынан һаумыгыз, без сезне тыңлайбыз. Исәнмесез. Исемім Илдар була минем. Менә башкорт телендә күбрәк документаль, нәфис, тарихи фильмнар булсын иде. Безнең бит инде республикада режиссерлар күп. Менә шул элек менә спектакльләр бар башкорт телендә. Менә Шомбай дигән спектакльләрне аны да әле яратып карыйбыз. Менә хәзер фильмнар, спектакльләр бик аз менә. Шулар күбрәк булса, башкорт телендә сөйләшүчеләр күбәйер ул. Мин уйлавымча. Рәхмәт фикерегез өчен. Әйткәндәй, хөрмәтле Газалевич, Башкорт дәүләт академия драма театры премьера әзерләй якынрала, шулай бит? Гөлбустан исемле әсәр, безнең баш режиссер Айрат Әхтәмулла Абушахманов уны әзерләй башланы һәм менә Алла бирһә ошо көндәрдә яңа елга тиклем уның премьеры буласак. Кызганычка каршы бездә реконструкция эшләре бара. Без күбрәк опера һәм балет театрының бәләкәй сәхнәһендә сыгышабыз, ләкин бу премьера Алла бирһә үзебезнең бәләкәй сәхнәбездә буласак дип уйлыйбыз. Һәм көтеп калабыз тамашачыларны, шулай көтәһегездер башкорт телендә. Башкорт әдәби телен тыңлар өчен Башкорт дәүләт академия драма театрына килегез. Һәм был спектакльдә ятып, телевизор һәм ни аша телевизор аша безнең спектакльләребез күрһәтелеп тора, ләкин уның битендә әзрәк дискалиттәрләр бар. Тамашасы ихтияҗ булганда без уны телевизор аша күрһәтмәйбез. Бераз вакыт үткәндән һуң без электрон вариант сыгырган кебек, бездә берничә елдан һуң, сезондан һуң гына экраннарга күрһәтәбез. Аңлашылды. Һәм әлбиттә бүген башкорт теле көне рәсми рәвештә махсус указ менән расланды. Бу көндең әһәмияте турында тагыла бер тапкыр һеҙҙең ҡыҫҡа гына фекерҙәр. Ҡунаҡтар, рәхим итегеҙ. Йәшәйһе бар, хаҡла үҙеңде тиһең. Теләктәрең, эйе, хаҡ һымаҡ. Ләкин мин бөтә ғүмерем буйы бәйгеләрҙә сапҡан ат һымаҡ. Донъя беҙҙән генә ҡалмаған ул. Бер саҡ килер үлем, ят ҡунаҡ. Ауһа мине шул саҡ бәйгеләрҙә, йөрәге ярылып ауған ат һымаҡ. На службы в органы внутренних дел приглашаются граждане от 18 до 35 лет, отслужившие в вооруженных силах Российской Федерации, годные по состоянию здоровья, имеющие высшее, среднее, специальное, полное, среднее образование, водительское удостоверение, несудимые, без административных правонарушений, вакантные должности: водитель автомобиля, радиомеханик по ремонту радиоэлектронного оборудования, раздатчик нефтепродуктов, контролер технического состояния автомототранспортных средств, слесарь по ремонту автомобилей, портной, кладовщик склада автошины и аккумуляторных батарей. Обращаться по телефонам 279 43 41, 279 43 48, код города 347, Гуртуфа, Колгуевская, 31, кабинет 212. Государственное юридическое бюро Республики Башкортостан оказывает бесплатную юридическую помощь социально незащищенным гражданам в виде консультации, составления заявлений, жалоб, ходатайств, представления интересов в судах, государственных органах. Для получения юридической помощи гражданину необходимо предоставить документы, удостоверяющие личность и подтверждающие принадлежность к категориям граждан, имеющих право на получение бесплатной юридической помощи. Подробности по телефонам 272 29 23, 218 11 94, код города 347, либо в офисах учреждения.
Есть такие исследования, когда ограничить продажу алкоголя, вылезает продажа более тяжелых веществ. Ограничение в данной ситуации является сигналом гражданам для того, чтобы они просто поняли, что пить вредно. Очень возрадовались вашему закону, я вам скажу, самогонщики всевозможные. Как бы не получилось так, что у нас народная молва не загубит очередную какую-то хорошую идею. Праздник и обязательно начинает чокаться, начинает выпивать. Опять же, это идет нагрузка в основном на малый и средний бизнес, который у нас в Башкирии еще к радости есть. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Юлдаш телеканалында Башкорт теле көненә арналган телемарафон дәвам итә. Тәнәфескә тиклем без бу көндән әһәмияте турында фикер алышуда дәвам итәйник. Фирдәүс Гыйлметдинова, буна Башкорт теле көне артабан елда дәвам итәсәк бит инде һәм кисә генә шундай мәгълүмат булды. Башкортстан мәктәпләрендә академик класслар булдырыла. Буна ошо мөмкинлекте Башкорт теле гыйлеменә яшь галимнәрне ылыктыру өчен ничек файдаланып була икән? Һез гомумән буна галимә буларак бу мөмкинлекте файдалансак Әлбәттә, мин бик куандым. Ул безнең Рәсәй Фәннәр академиясының тәкъдиме менән кабул ителде. Һәм ул ысынлап та бигрәк тә менә безнең ошо башкорт телебезнең менә ошо көненә туры килүе ул үзенчә зур мәгънәгә ия. Һәр мәктәптә булмаһа ла, әйтәйек, ниндәйдер мәктәпләрдә башлангыч рәвештә ошо академик класстар булдырга кирәк. Был инде ул академик класстар нимә? Төптән өйрәнәсәктәр башкорт телен. Бая әйтеп киткән әйтәйек башкорт теленең 4 теллек хүдлеге бар икән. Ана шуны бит эшләрлек, шуның менән артабан эште дәвам итерлек. Шундай хезмәтләрдә язырлык кешеләрдә бит барыбер бит үстергә тиешбез. Ябай гына мәктәптән һәр кем генә әлбиттә уны эшләй алмаячак. Шуга академик класс ул башкорт телен төптән өйрәнеп, дөньяга сыгара торган кешеләрнең мәктәбе булырга тиеш. Һәм шундый мәктәпләрдә, әлбиттә, шундый классларда мин күргән телләрне менә шу полилингваль мәктәпләрдә. Чөнки улар башкорт теле турында сыгып, инглиз телендә дөньяга һөйләгәннәр иде. Урыс телендә шулык бөтә Рәсәйнең бөтә төбәкләрендә һөйләгәннәр иде. Был осракта, әлбиттә, мин бәхетле булар идем. Шуга башкорт теле мин уйлыйм. Бәхетле бүгенге көндә ошондай безнең байрам көненә академик класс булдырга дигән, ул башкорт теленең менә ошо файдаһын дип саныйм. Найр Радикович, ничек һуң бу полилингваль мәктәпләрнең мөмкинлеген атап киләме? Әлбиттә, тап килә, әлбиттә. Һәм бuna сит телде ентекле өйрәнүсе телдәр гимназиялар, махсус мәктәптәр безнең республикала байтак. Полилингваль мәктәп улардан нимә һәман аерыла һуң? Бездә полилингваль гына түгел, бездә күп профильле мәктәп. Шуңа күрә 5 класстан бездә профиль класслар асыла һәм төп бәйләнеш Башкорт дәүләт медицина университетында бездә була. Шуңа балалар немец телен, инглиз телен, француз телен өйрәнеп, башкорт телен, рус телен өйрәнеп, матур төп белемле специалистлар бик нык ышанабыз. Ягъни гуманитар фәннәргә генә басым яһамаягыз. Әнә көнсыгыш телләрендә индермәнегез. Бүгенге әйтәйек, безнең дөнья өчен без Башкортстан дөйм алганда, хәтта Рәсәйдә евразиаттар бар, шулай бит инде. Шуга безгә мотлак кирәк. Ниндәйдер көнсыгыш теле. Бездә бит 2 полилингваль мәктәп, ана 44-нче мәктәптә алһак, уларда төрки теле, Кытай телләре бар. Без улардан сак кына аерылырга тиешбез. Шуга бездә Европага карата бар. Шуңа бездә Европа телләрендә Шуңа сит телләрне яхшы белү балаларны сит төбәкләргә әйдәмәсме, юкка бит инде югары белем ситкә китә дигән куркыныс та бар бит. Шуңа бында патриотик яктан эштәр көчле тәрбия булырга тиеш. Балалар бөтә дөнья кимәлендә төп белемле специалистлар булырга тиеш, әмма сит яктагы уку йортларын бөтеп, үзебездән Башкортстанга кайтып, матур специалистлар булыр дип бик нык ышанабыз. Яки ул ерләрдә, башка илдәрдә безнең халкыбызны күтәреп йөргәннәр. Мона нинди башкорт дип әйткәннәр. Тап шулай. Мархаба Сәгафаровна, методиканы камиллаштыру буенча димәк артабанда эшләр дәвам итәсәк. Мин шу фикердә дәвам итеп фикеремдә әйтәм дә, киләһе алда көндәрдә насип булган инде бана Башкортстан кимәлендә генә түгел, дөнья кимәлендә байрам итеп ошо көндә һәм ошо байрамды булдыру өчен бүгенге
көндә безнең туган тел изеләре дигән дистанцион программалар эшләп килә. Шуның интерактив башкорт телләре, ниндидер мобиль кушымталар бик әүдем рәвештә эшләнә бит инде. Һәм дөньяның кайсы тарафында яшәһәңдә башкорт телен өйрәнү мөмкинлеге бар. Һәм шуңа күрә бу дөньяви байрамга әйләнһә бер дә насар булмас иде, кирһенсә бик яхшы булыр иде дип әйтәм инде. Һәм әлбәттә бына яңа шартларда яңа укыту өчен методиканы камиллаштырырга кирәк. Оның өстендә дә без ниндидер максатлы программа төзеп эшләрбез дип уйлыйбыз инде. Бөтә көчләрне берләштереп, чөнки безнең галимдарыбыз күп түгел, ләкин бүгенге көндә без ошо көчтә бер урынга туплап, ошо эште аткарып чыгарга тиешбез. Рәхмәт, хөрмәтле кунаклар, әңгәмәгез өчен. Хөрмәтле тамашачылар, без кыска гына тәнәфескә бүленәбез, бездән аерылмагыз. Йыртып бастым күкрәгемде, йолкып алдым йөрәгемде, һәм йомарлап устарыма, илттем уны дуҫтарыма, илттем уны һиңә йәнем, тик күрмәнең ниңә йәнем. Хурланып мин шул саҡ бик тә, йөрәгемде аттым күккә, осто йөрәк, йондоҙҙарҙан бейегерәк. Я занимаюсь тем, что я действительно люблю. Это приносит мне радость и хороший доход. И если смогла я, то сможешь и ты. Предприниматели Башкортостана. Они воплотили свои идеи в жизнь. Начни свой бизнес. Как? Зайди на сайт мойбизнес.рф. Узнай о мерах поддержки предпринимателей на портале investrb.ru. Расследование феномена сильнейших бурь. Охотники за облаками. У нас почти не осталось топлива. Я совершила хороший маневр и чистую посадку на полосу. Одна встреча изменила их жизнь. В кино это обычно заканчивается свадьбой. А в жизни все заканчивается набитыми шишками. Это случилось на лестнице. Смотрите в ночном кинозале на БСТ. Әсәй, Айза хат язайық. Кемгә? Кыш бабайғамы? Юк, Атайға, Өсәйға. Ярай, ҡыҙым, һин һүрәт төшөр, ә мин хат яҙырмын. Кадерле дуҫтар, яңы йыл каникулдарында 1-8 ғинуарға тиклем музыкаль заявкалар махсус прайс менән ҡабул ителә. Уларҙы 16 декабргә тиклем ебәргә кәрәк. Һеҙҙән матур йөкмәткеле, һөйөү һәм рәхмәт һүҙҙәре менән һуғарылған хаттар көтөп ҡалабыҙ. Управление ФСБ России по Республике Башкортостан ведет отбор выпускников 11 классов для поступления в 2020 году на учебу в образовательной организации ФСБ России. Требования гражданства РФ. Возраст до 22 лет. Годность к военной службе. Обращаться по адресу Уфа, Крупской, 19. Телефон 229 07 84. Командаңдан қанағатсыңмы? Алғыштар. Әсәйҙең эргәһендә йөрөгән малайҙы кем тиҙәр? Ул күлдәктең аҫты була. Ҡыҙ менән бергә килә. Проблема. Мин бына ниндәй кеше? Егет. Эй, Алла. Йәмһе. Мин ниндәй кешемен? Башқұртстан Юлдаш телеканалында башқұрт тіліне арналған телемарафон дауам ете. Студиялы Гүлсім Иштанова һәм Хөрмәтулла Уташев һеҙҙе сәләмләй. Шулай итеп, бөгөн башҡорт теле көнөнә арналған саралар сектәрендә Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетында республика асыҡ дәрес үткәрелде. Әйткәндәй, республика башлығы Ради Хабиров апрель айында беренсе бөтә Рәсәй башҡорт теле уҡытыусыларының съездында башҡорт телен уҡытыу методикаһы тураһында үҙ фекерен әйткәндә, башҡортса һөйләшеү модала булырға тейеш дигән фекер әйткәйне.
Һәм укытучылар да үзләренең тәкъдимнәрен yetkерде. Бұл тәкъдимнәр, фикердәр исәпкә алынды микән? Улар бер дөйем бер концепцияга тупланды микән? Бүген ошо хакта һөйләшәбез. Шулай дип кунаклар белән таныштырам. Елы укытучысы 2019 республика конкурсы еңүчесе Гөлшат Габитова һәм Күмертау каласы курултайы итәкчесе Әлфия Шамиголова. Хәерле көн. Һаумыгыз. Шулай итеп, Гөлшат Заһировна, дәресегез уңышлы үттеме? Укучыларыгызга нинди баһалар куйдыгыз бүген? Аллага шөкер, бүген бик матур байрам, башкорт теле көненә арналган Башкорт дәүләт педагогия университетында бердәм башкорт теле дәресе үтеп китте. Аны башкорт телен үстерү фонды менән бергәләп үткәрдек инде. Гөлназ Равил кызы, мин һәм Фидан сөйләп, аудиторияла безнең укучыларыбыз булып, хөкүмәттән югары кешеләр килделәр. Үзебезнең укытучыларыбыз, Башкорт дәүләт педагогия университетының укытучылары, Башкорт дәүләт университеты укытучылары безнең дәресебезгә мәртәбә өстәп килделәр инде. Аудиторияга зур гына булган? Аудитория бик зур булды. Дәрес югары тонда үтте. Башкорт теле көне безнең байрам кебек, үзебезнең халкыбызны берләштергән бер дәрес булды инде. Шуга без үзебез канәгать булдык үзебезнең дәресебездән. Афарин. Әлфия ханым, Күмертау каласында башкорт теле бәйле ниндәй саралар үткәрелә? Һез хәбәрдармы? Безнең Күмертау каласында кала курултайының төп максаты телде үстерү, хаклау, пропагандалау. Был эш менән без күп саралар үткәрәбез. Безгә кала хакимияте ярдәм итә. Мәгариф идаралыгы менән берлектә без юл карта төзүнек, милли белем бирү буенча. Шул карта буенча без төрле саралар үткәрәбез, ата-әсәләр конференциялары. Бүген бына конкрет бүген Күмертау каласы башкорт теле көне ничек үткәрә? Башкорт телендә диктант ядабыз без. Анда кемдәр сакырыла, балалармы, олылармы? Агайнайдар килде, безнең диктантка балалар, студентлар, укучылар килде. Матур гына сара. Ысынлап та башкорт теле көне бүген республиканың бүтән төбәкләрендә үткәрелә һәм безгә Сибай каласы шулай ук бәйләнешкә инде. Гөлкәй Самирханова Башкорт дәүләт университетының Сибай филиалы, Сибай институты доценты, ул Сибай каласында башкорт теле көненә нинди тәкъдимнәр, нинди нияттәр белән каршы алгандар ошо турында һөйләй. Игътибар экранга әйдәгез тыңлап алайык. Башкорт дәүләт университетының Сибай институтында яшь буынга патриотик һәм рухи әхлаки тәрбия бирү, башкорт телен хаклау һәм үстерү, халкыбызның мәдәниятен өйрәнү буенча эзлекле максатлы эш алып барыла. Безнең бөтен факультетларда студентларга нинди юнәлештә белем алуларына карамастан башкорт теле туган тел һәм дәүләт теле буларак укытыла. Безнең институттан укытучылар һәм студентлар коллективы тарафынан башкорт әдәбияты классикларының әсәрләре буенча аудио китаплар әзерләү дип исемләнгән проект Россия президентының гражданлык әмгыятын үстерү буенча грантына лайык булды. Гранттың күләме 265 мең ине һәм бу грант секторында программага индерелгән безнең башкорт әдәбиятының классикларының әсәрләрен аудио форматка әйләндерү буенча эш алып бардык. Димәк, гранттың күп өлешенә Санкт-Петербург каласыннан махсус корылмалар хатып алынды. Безгә Сибай Башкорт академия драма театры артистлары зур ярдәм күрсәтте. Башкортстанның халык һәм атказанган артистлары Зифа Гаяз кызы Баязитова, Рифгали улы Сейфуллин һәм Башкортстанның атказанган артистлары Юнир Шакир улы Гайнуллин, Әлфира Файзрахман кызы Юсупова әсәрләрдә укыны. Был проекттың идея студентлар менән аралашу барышында барлыкка килде. Менә мин әдәбият укытучысы буларак, әлбәттә, улардан әсәрләрнең йөкмәткеһен тулыһынча белүне талап итәм. Һәм улар бына хәзерге вакытта яшьләрнең бит инде вакыттары юк. Димәк, менә бер гайда китеп барганда, яумы автобуста кайтып барганда аудио форматта тыңлар инек әсәрләрде. Алар бит юк дигән фикерде ишеткәс, сыныпта ошо юсыкта эшләп алырга булдык. Сибайдар сынапта уларның эшмәкәрлеге мактауга лайык. Хөрмәтле кунаклар, һезгә шундай һорау, була шундай аудио версиялар менән һез куллана алыр инегезме үзегезнең эшмәкәрлектә? Унан берәй файда бар дип уйлыйсызмы? Мин үзем мәктәптә килгәндә инде ул зуррак классларда, 7-нче, 8-нче, 9-нче классларда туган тел буларак башкорт телен өйрәнгәндә аудио китапларны күрһәтәм укучыларга. Дәрестә укып бетмәгән әсәрләребездән улар өйдә кайтып инде аудио китапларны тыңлайдар. Укучыларым ризалар, уларга охшай инде бу аудио китапларны.
Рус телле укучылар өчен еңелрәк менә кушымталарда без уларның телефоннарына куярга өйрәтәбез. Улар өчен бу аудио китаптар, менә онда бит безнең авыр итбәйтемикән китаплар күләмле дип әйтелә. Башкорт телен туган тел буларак өйрәнгән балалар өчен без ул китапларны укучыларыбызга күрһәтәбез, тыңлайлар. Һәм китапхана селтәрендә эшләүче кешегә лә мөгаен был аудио язмаларда куллану шулай ук файдалы, шулаймы? Әйе. Безнең менә проект бар, башкорт телен Күмертауда өйрәнәм. Олылар өчен, күмерчеләр өчен без аны астык. Шунда без кулланабыз шу китапларда. Һәм бу китапларда без кулланабыз насар күрә торган кешеләргә алып атып алабыз. Безнең фондтарда күп кенә китап бар. Димәк, бүген без аудио китаптар бай итеп әйтәбез, чөнки бына Хөрмәтулла Гызалиевич яңа гына килде, Башкортстан сауда үзәгендә шулай ук башкорт әкиятләре аудио йонтыгы презентациялана. Һәм димәк, етәрлекме аудио китаптар башкорт телендә? Юк, безгә кирәк менә башкорт телендә аудио китаптар кирәк. Әкиятләр именно балалар өчен. Димәк, бу яһәттән эштә дәвам итү кирәк. Күбрәк булһа шәп булыр иде, конечно. Был һеҙҙең һорауығыҙға бөгөн беҙҙең дәрестә лә шундай һорау булды аудиторияға. Һеҙ аудио китаптар тыңлайһығыҙмы тип, дәррәү итеп инде беҙҙең аудитория уҡыйбыҙ, тыңлайбыҙ дигән яуап алдыҡ беҙ. Снова шулай, ул автотранспорттамы, автобусдамы китеп барһаң, алыҫ юлда, сәфәрҙәме, ул бит инде бер кемгә лә ҡалмаса ваҡытыңды сарыф итмәйһең бушҡа, уның файҙаға ҡулланырға була бит инде. Әлфиә ханым, бөгөн һеҙ Радий Фаритович менән күрешкән ваҡытта, беҙ иртәнге яҡта осрашыу булғайны, һеҙ үҙегеҙҙең ҡалала, Күмертауда ирекле рәүештә башҡорт телен өйрәнеү буйынса курстар асып ебәреүегеҙ хаҡында бик тәсвирләп һөйләгәйнегеҙ. Шул хаҡта бер-ике кәлимә һүҙ әйтеп китһәгеҙ ине. Әлбиттә, тыңлайбыҙ. Безнең ҡалала балалар өсөн телде уҡытыуға мөмкинселек күп. Башҡорт мәктәптәре күп, төркөмдәр асабыҙ балалар баҡсаларында. Һәм ололар өсөн, ябай кешеләр өсөн безнең бер нәмә лә юҡ. Һәм андай потребность бар тип Улар үҙҙәре теләк белдерә тимәк. Эйе. Иң баштан беҙ бәйләнештә группа астыҡ, төркөм, башҡорт телен Күмертауда өйрәнәм. Һәм теләк белдереүселәргә иғлан бирҙегеҙ, уларҙы йыя башланығыҙ тимәк. Йыя башланыҡ, эйе. Бер айда 300 кеше беҙҙең төркөмгә яҙылды. Был төркөмдә беҙ һүҙлек яһай башланыҡ, төрлө мәҡәлдәр яҙып, алфавит, һүҙләр, кешеләрҙе таныштыра башланыҡ. Һәм телде уҡыуға теләүселәр күп кенә килеп сыҡты. Шунан һуң беҙ 1 февралдән башлап курстар астыҡ ҡалала. Майға хәтлем беҙ балаларҙы, кешеләрҙе уҡыттыҡ. Аҙнаға бер тапҡыр кешеләр килеп, кис көнө вечерний курс тип атала инде был программа. Программа ябай ғына. Был программаға керә аралашыу һүҙләре, ябай ғына көн һайын ҡулланылған һүҙҙәр. Был курстар бөткәс, беҙҙең һөҙөмтәһе русса, башҡортса һүҙлек. Беҙҙең Күмертау өсөн генә, сөнки анда Күмертау тураһында гына һүҙләр керҙе. Аралашыу һүҙләр, иҫәнләшеү һүҙләр, 300 һүҙ. Бына бөгөн мин аны алып килмәнем, мөмкинселек булманы. Шулай да был һүҙлек баҫылып сыҡты һеҙҙең тимәк, ҡулланыла. Беҙ аны үҙебеҙ ҡала ҡоролтайы менән бергә, китапхана менән бергә үҙебеҙ сығарҙык. Һәм беҙгә ҡала хакимиәте ныҡ ярҙам итте. Һәм артабан был эште һеҙ дауам итергә ниәтләйһегеҙ? Был эште беҙ дауам итәбеҙ. Менә майда беҙҙең курстар бөттө. 1 октябрҙән беҙ яңынан башланыҡ ул курсты. Сөнки теләүселәр йәй буйы беҙгә шылтыратып яҙылдылар. Күп кенә кеше йыйылды. Әле менә беҙҙең курс декабрҙең аҙағына хәтлем бара әле. Демәк, был бары тик башҡорт теленә өйрәтеү генә түгелдер дә, хатта аралашыу, мөхит булдырыу. Аралашыу, танышыу. Ошо аҙнала беҙ үткәрҙек менә ошо байрамға ҡарап башҡорт теле көнөнә сара, матур ғына. Кешеләргә һүҙләр күрһәтәбеҙ, мәҡәлдәр уҡыйбыҙ, төрлө фильмдар ҡарайлар башҡорт телендә. Менә шулай ҡыҙыҡ ҡына әйберләр күрһәтәбеҙ аларға.
Бәлсә ханым, буна бүген без Ради Фәрич менән 2 сәгатькә якын әңгәмәләштек һәм һез ошо осрашудан үзегезгә ниндәй фәһем, ниндәй фикерләр алдыгыз киләсәктә буна ошо осрашудан һеҙгә районда, ҡалала киләсәктә берәй ярҙам һәм этәргес көс булыр дип уйлайһығыҙмы? Ну, ышанам мин Ради Фәритовичҡа, сөнки беҙгә менә ошо курсты дауам итергә кәрәк, техник яҡтан, әле менә яңы цифровой телевидение, компьютерҙар кәрәк. Шул яҡта беҙгә ярҙам килергә тейеш. Беҙ көтәбеҙ ул ярҙамды. Һәм менә шундай курстарға ярҙам ныҡ ҡына булыр дип уйлайбыҙ. Һәм әйтергә кәрәк, Башҡортостандан ситтә йәшәүсе милләттәштәребеҙҙә ҡул ҡаушырып ултырмай, улар башҡорт телен өйрәтеү һәм үҫтереү, һаҡлау һәм үҫтереү өсөн күп көс һала. Свердловск өлкәһенән беҙҙең бәйләнешкә сыҡҡан Фәймә Юсупованы тыңлайыҡ. Ул өлкәнең башҡорт халҡы үҙәге директоры. Сәләм, Башҡортостан Республикаһы. Һаумыһығыҙ, милләттәштәр, ҡан ҡәрҙәштәр. Һеҙгә ҡайнар сәләм Екатеринбург ҡалаһынан. Башҡорттар Свердловск өлкәһенең асаба халҡы. Башҡорт икәнен төбәктәге ер, һыу, тау, ҡала, ауыл, район исемдәре, атамалары әйтеп тора. Башҡорттар борондан ырыу ҡабиләләргә ойошоп, берҙәм халыҡ булып йәшәгән. Әле Совет дәүрендә лә Свердловск ҡалаһында 1933 йылда Урал большевиги тигән исем астында Башҡорт газеты, Башҡорт татар театрла эшләп килгән. Без 2013 йылдан алып тарихи, ғилми-ғәмәли конференциялар, башҡорт телен күмәк халыҡҡа еткерер өсөн, башҡорт мәҙәниәте ҡаҙаныштарын халыҡҡа күрһәтер өсөн төбәк-ара башҡорт фестивалдәрен үткәрәбеҙ. 18 декабрҙа башҡорт теле көнөн Свердловск өлкә милләт-ара китапханаһында үткәрәбеҙ. Кисәбеҙҙең икенсе өлөшөндә Башҡортостан Республикаһының 100 йыллыҡ юбилейына арналған беренсе республика фильмын күрһәтәсәкбеҙ. Башҡортостан иле йәшәһен, дәүләт теле бөтмәһен, үҫешһен. Бының өсөн башҡорт мәктәптәре ишәйһен. Һәр ауылда, төбәктә халыҡтар үҙ диалекттарында һөйләшһәләр ҙә, дәүләт телен, нәфис телен, яғымлы башҡорт телен өйрәнһендәр, балаларына еткерһендәр, балаларын өйрәтһендәр. Уңыштар һеҙгә, башҡорт халҡым. Рәхмәт, беҙҙең менән тура бәйләнештә шулай итеп Свердловск өлкә башҡорттары үҙәге рәйесе Фәймә Юсупова булды. Гөлшат, һеҙгә шундай һорау бирәйек. Бөгөн генә Ради Хәбиров менән осрашҡан тәьҫораттарынан бүлеште. Башҡорт теле уҡытыусыларын апрель айында ҙур ғына съезға йыйылған һәм унда шулай уҡ Башҡортостан башлығы Ради Хәбиров менән осрашыу булған, төрлө тәҡдимдәр булғайны. Уларҙың тәҡдимдәр һәм фекерҙәр ниндәйҙер айырым бер концепцияға йыйылдымы икән? Әлбиттә, ҙур съезд башҡорт теле уҡытыусыларын йыйҙы. Апрель айындағы ул съездан Ради Фәрит улының әйткән һүҙҙәре беҙҙең башҡорт телен күтәреүгә, башҡорт теле үҫен өсөн ҙур йоғонто яһаны. Сөнки менә мәктәптәрҙә хәҙер беҙҙең уҡыусыларыбыҙ башҡорт теле өйрәнһен өсөн ғаризалар яҙабыҙ бит инде. Һәм менә Ради Фәрит улының ошо һуңғы әйткән һүҙҙәрен олимпиада еңеүселәре, башҡорт теле буйынса олимпиада еңеүселәренә уҡырға кергән ваҡытта балдар өҫтәләсәк еңеүселәренә һәм призерҙарына. Унда 10 балға тиктем юғары ҡуйыла инде. Һәр вуз үҙе ҡуя. Яғни был киләсәктә балаларҙа теләк, мотивация буласаҡ. Мотивация тыуҙырыусы ҙур бер этәргес көс бит инде. Хәҙер шуны беҙ мәктәптә уҡыусыларға аңлатабыҙ, әйтәбеҙ. Башҡорт теле ул һеҙгә өйрәнгәндә бер зыяны теймәй, ә юғары уҡыу йортона кергәндә уның плюстары ғына бар тип. Бына Ради Фәритовның бер шулай уҡ уҡытыусылар башҡорт теле һәм рус теле уҡытыусылары йылда грант алып торалар. Шул гранттың күләмен ҙурайтырға тигән тәҡдиме менән сыҡты бит инде. Уны ла Алла бирһә, менә икенсе йылдан 50 мең була торғайны. Башҡорт теле һәм рус теле уҡытыусылары хәҙер 100 мең ала башлаясаҡтар инде. Ул да ҡыуаныслы хәбәр беҙҙең өсөн. Шулай уҡ башҡорт телен модалы итергә тигән фекер менән сыҡты бит инде. Шул юҫыҡта күп эштәр эшләнә. Мәҫәлән, беҙ үҙебеҙҙең дәрестәребеҙҙә әлләсене лә ҡулланабыҙ.
Был махсус кушымта, шулай бит. Кушымталарды, менә шул съездан һуң кушымталарның эшмәкәрлегендә эшләп китте бит инде. Бермә бер артты безнең башкорт телендә Шуга кушымталар. әйтер инем, съездың башкорт телен үсеше өчен йогынтыны зур булды. Башкорт телен күтәрүгә безнең хөкүмәтебез борылып караны һәм без буга бик шатбыз. Әйткәндәй, укучыларыгызның нинди уңышлары бар? Безнең укучыларыбыз төрле конкурсларда, олимпиадаларда, башкорт теленнән гомумән конкурслар бик күп. Һәм әйтергә кәрәктер, һез Өфө каласының Ябай урта мәктәбе, 7нче урта мәктәбендә эшләгәнсез, ул башкорт мәктәбе түгел. Әмма һез быел республика кимәлендә үткәрелгән ел укытучысы конкурсында еңү яуланыгыз һәм укучыларыгыз да хынатмай. Укучылар менән дә без йөреп торабыз олимпиадаларга. Әле менә олимпиадаларның район кимәлдәре үтте. Безнең укучыларыбыз, мине үзем мәктәп укытучылары белән бергә әйтәм инде дөемләп, район кимәлендә лә призлы урыннар алдылар һәм кала этабына сыктылар инде. Шулай ук 158нче гимназия үткәргән зур эзләнү эшендә укучыларыбыз катнашты һәм улар хынатмадылар. Бөтә республикала югары кимәлдә сыгыш яһап, урыннар алып кайттык инде без. Шуга ябай гына Өфө каласының рус мәктәбендә эшләһәк тә, без үз балаларыбызды шул тикле башкорт телен яратырга, хакларга өйрәтәбез. Һәм балалар безнең һәрбер эшебезгә улар да үзләренең җавапларын бирәләр иде, шулай һөзүнтәле. Ябай гына мәктәптә үгезеннән риза түгел. Без Башкортстанда яшәйбез, Өфөнең кап уртаһында. Һәм безнең мәктәп лицейда түгел, гимназияла, полилингваль лицейда түгел дип әйтергә тәминде. Безнең дәресләр аднаһына 1 сәгать башкорт теле, дәүләт теле буларак һәм туган тел буларак 1 сәгать укытабыз. Шуга мин шул юсыктан алып әйтәм инде, бер ябай. Һәм бу юсыктан караганда, ысынлап та туган тел укытучысының бурыстары байтак кына. Буна нинди бурыстар тора бүген туган тел укытучысы алдында? Туган тел укытучысы алдында иң мөһиме дип уйлайм инде башкорт балаларына үзебезнең телебезне яратырга өйрәтергә. Үзебезнең телебездән оялмаска, башкорт рухында үстерергә. Дәүләт теле буларак укыткан укучыларыма инде башкорт телен улар хөрмәт итсеннәр өчен. Без Башкортстанда яшәгән өчен генә түгел, ә менә ошо Башкортстан башкорт халкының йере, һәм шул йөрәктә улар да яшәгәннәр, хөрмәт күзеннән безнең башкорт телебезне өйрәнһеннәр дип ата-әсәләргә лә, укучыларга ла өйрәтергә дигән зур йөк менән укытучыларыбыз башкорт теленә өйрәтә. Хөрмәтле кунактар, әңгәмәгез өчен рәхмәт һәм һезгә артабанда эшегездә зур уңышлар теләйбез. Байрам менән. Хөрмәтле тамашачылар, безнең телемарафон дәвам итә. Кыска гына тәнәфестән һуң дәвам итәрбез, безнең калыгыз. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле милләттәшләр. Силәбеләр дә башкорт теле байрамына ихлас күңелдән кушыла. Телебез, халкыбыз язмышында тәрән эт калдырган шәхесләребез Силәбе ерендә бихисап. Халик Заимов, Абдулкадир Инандыгын алып карайык. Бүген дә был юсыкта янып эшләүсе, янып яшәүсе милләттәшләребез байтак. Әйдәгез улар менән Уралым студияһында якынрак танышып китәйек. Башкорттарым укыу кирәк. Арабызда назандар күп, укыу кирәк. Аңра аюдай, Уралдагы курккандай. Эй тугандар, назанлыктан куркыр кирәк. Телен хаклап калаусы, элен яклап калаусы. Сәлам Силәбеннән, байрам менән. Управление вневедомственной охраны Росгвардии по городу Уфа приглашает на службу старшего полицейского водителя, а также на вольно-наемные должности инженер безопасности движения, электромонтер. Город Уфа, улица Революционная, дом 76/1, телефоны 8 964 964 41 16 и 8 964 959 95 89. На службу в органы внутренних дел приглашаются граждане от 18 до 35 лет, отслужившие в вооруженных силах Российской Федерации, годные по состоянию здоровья, имеющие высшее, среднее, специальное, полное, среднее образование, водительское удостоверение, несудимые, без административных правонарушений, вакантные должности: водитель автомобиля, радиомеханик по ремонту радиоэлектронного оборудования, раздатчик нефтепродуктов, контролер технического состояния автомототранспортных средств, слесарь по ремонту автомобилей, портной, кладовщик склада автошины и аккумулятор
аккумуляторных батарей. Обращаться по телефонам 279 43 41, 279 43 48, код города 347, Гуртуфа, Колгуевская, 31, кабинет 212. Исемеле уның вазифа шул. Һәм вазифа бөтә ғүмере. Тик бер кеше күпме нур калдырып китте. Уны кояш үзе ебәргән. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Юлдаш телеканалында Башкорт теле көненә арналган телемарафон дәвам итә. Студиягә Гөлсәм Иштанова һәм Хөрмәтулла Үтәшев. Гөлсемә Иштанова. Гөлсәм Иштанова. Безнең студияга тагыла кунактар килеп кушылды. Шулай итеп, бездә кунакта Башкортстан дәүләти йыгылышы корылтай рәисе урынбасары, бөтә дөнья башкортлары корылтайы президиумы рәисе Эльвира Аетколова, шулай ук Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Байгускаров килеп кушылды. Хәерле көн, хөрмәтле. Һаумыгыз, хөрмәтле кунактар. Башкорт теле көненә бүген Өфе каласының берничә сауда үҙәге кушылды. Ультра сауда үҙәгендә, Башкортстан лайфстайл үҙәгендә төрле саралар үтә һәм мега сауда үҙәгендә безнең хезмәттәшләребез эшләй. Азат Галиуллин безнең белән бәйләнештә. Азат, сәламләйем. Өфөнең мега сауда үҙәгенән һеҙҙе ижади төркөм исеменән сәләмләйем. Башҡорт теле көнөнә арналған байрам тамашаһы аҙағына ла яҡынлашты. Көн дауамында килгән халыҡ иғтибарына дәртле йырмаңдарҙан үреле барған концерт программаһынан тыш, шулай уҡ Башҡортостан дәүләт телдәрен үҫтереүгә үҙ өлөшөн индереүсе проект ҡатнашыусыларының ижади эштәре менән танышты. Йырларға әүәҫ тамашасыларға башҡортса караоке тәҡдим ителһә, бейергә яратыусыларҙы Фәйзи Ғәскәров исемендәге Дәүләт академия халыҡ бейеүҙәре ансамбле солисттары үҙҙәре байданға саҡырҙы. Ғөмүмән, бөгөнгө тамаша тураһында тулыраҡ мәғлүмәтте яңылыҡтарҙың киске сығарылышында ҡарарға мөмкин. Студия. Рәхмәт, Азат. Беҙҙең менән тура бәйләнештә мега сауда үҙәгенән Азат Галиуллин булды. Шулай итеп, Башҡорт теле көнө дауам итә һәм кисә генә Эльвира Натовна шундай бик ҡыуаныслы бер хәбәр булды тип әйтәйек. Республика мәктәптәренең башҡорт теле һәм әҙәбиәте кабинеттары, класс кабинеттары өҫтәмә йыһазландырылды. Ул ниндәй йыһазландырыу һәм артабан был эш дауам итәсәкме? Шул турала ҡыҫҡа ғына һеҙҙең фекер. Ул эште дауам итергә кәрәк, сөнки беҙ бына районда, беҙҙең райондарҙа, сит төбәктәрҙә, күрше төбәктәрҙә күҙәтеп барабыҙ. Башҡорт теле кабинеттары бөгөн мохтаж йыһазландырыуға. Кисә бит инде ул электрон формала йыһазландырды, заманса форма бит инде һәм башҡорт теле уҡытыусылары үҙҙәре беҙгә лә мөрәжәғәт итә. Иң кәрәк бөгөн кабинеттарҙы ниндәйҙер методик яҡтан да, күргәҙмә менән дә, төрлө яҡтан байытырға. Сөнки бөгөн беҙҙең балалар интернетта үҫәләр һәм улар күрәләр бит инде төрлө формаларҙа, төҫтәрҙә заманса мотор итеп материалды тапшыралар бит инде интернетта. Шуңа ундай формалар беҙҙең дәрестәрҙә лә булырға тейеш. Беҙ бит әйтәбеҙ, башҡорт телен беҙ һайлап алған саҡта уны яратып һайларға, беҙҙе бер кемдә көсләп уны һайлатырға тейеш түгел тип бөгөн Радфаричта осрашыуҙа әйтеп китте. Шул турала шуңа балалар үҙ теләге менән дәрестәргә йөрөһөн өсөн уларға әлбиттә заманса мөхит кәрәк. Шуңа ышанам, был процесс дауам итер һәм бөгөн кабинеттар бөтәһе лә йыһазландырыр тип. Бына һеҙ осрашыу тигеҙ һүҙ башында беҙ был турала һөйләшеп үткәйне. Хөрмәтле Газалевич та үҙенең тәьҫораттары менән бүлешкәйне. Нимә тураһында осрашыуҙа һүҙ алып барылды? Ниндәй һығымталар яһалды?
Бізде бик қызықлы формат, ойлап сығырық деп айтайын екен. Кесе бізді райондан бүті құрылтай рәйістерін сақырды. Кесе шындай айтайық бәхәс те болды, фикір алышуы болды. Мұржағатнамәні алып, бұнда болған мұржағатнамәлі Радиф Арипчтың болған тезистарына ярақлы ниндейдер ғыраударға жауап ізленік. Һәм ұшы болған, туплаған біздің идеяларды, бүтінің идеялардың бірге өсседен ашып кетті идеялар. Тәқдим болды. Ендігін аралашы болғаны сыңап. Өсседе оты тәқдим арағынан ең тос ұн шындай тәқдимді бүгін Радиф Арипчмен ортаға қалып үйлештік. Һәм бүті идеялары тибетерін Радиф Арипч құпланы. Сөнки бүгін құрылтайдар ұлыр іш алып баралар. Һәм әлбетте оларға бүгін дәулет яғынан ниндейдер ярдамда кәрәк үздерін әлі. Икенсінен енді мұна келіп еткен 20 елді бүгін біз Радиф Арипчқа тәқдим еттік. Айдағыт бүті дүния құрылтай башқұрттары ұшы елді башқұрт тілі елі тип иғлан етірге шынды инициативы біздің бар. Һәм шынды инициативаны құпланы Радиф Арипч. Шуңа икенсе ел біздің бүті республикала башқұрт тілі елі боласақ. Афарин теветек сынапта дур һәм яхшы тәкъдим шулай бит. Зариф Закирович, туган телдә өйрәнү буенча федераль белем бирү стандартларын тап килтерү буенча дәүләт думаһында ла күп кенә җитди фикер алышулар булгайны. Башкортстан депутаттары буна мәгариф турында законга нидә тәкъдимнәрен индерде икән? Нәһәдә белүгә сабит безнең март айында 12 елның шул закон проекты кертелде. Дә думаһына Biz Башқұртстанда түзініп өтіне ішті түркім, біз түркімге менде кірдім, Эльвираторына қырыла кірді. Біз өтіне хөйештік отырып, біздің республикаға ол закон тұра келемей yok mu? Әлбетте біздің түп фикір болды, ол бізге тұра келмей, ол законда шол күйінсе қабылдырға ярамай. Һәм өдеуден бір тәқтімдәрі шында тұпланық. Біз неме тәқтім етәбет, өдебет республика есіменен депутаттар. Біздің бірінші шында ішті түркім елішті думағында. Онда біз сығыш яғанық, һәм шол сығыш яға бойынса біздің бірінші фикір болды енді мұна дәруеттігі туған тілдерде үйрену, ол бұлғадыш бетінде мұтлақ рәуішті. Ол закон бойынса мұтлақ рәуішті түгіліні, мұна икенсе дүреткенде бетінде фоглетивта тұтейшіні. Бірінші икенсінен біздің қарамаққа ата сәй бетінде елар бетінде ғариза балған оқтарға туған тілді. Ол дұры дұрыстігі бет ол. Бұл біріншіден оқытусы қала шыдық? Әлбетте, олар бетінде толғаштыра алмайдар бетінде, несе бала құра келесек бетінде. Ата сәйні бетінде елхайын бетінде әр бақы туға аларын еу бетінде оңайшышының olsun. Біздің ол закон проекті бойынса, біздің тақдим бойынса дұрысырағы бірінші классқа барғанда, һәм 5-ші классқа барғанда білім кемелі бойынса ғана низарға теп әштік бетінде, таңтым кірттік. Зариф Закирович, һеҙҙе бүлдерәм, ғафу итегеҙ, сөнки беҙгә бик алыҫтан шылтыраталар Пермь өлкәһенән. Беҙҙең милләттәштәребеҙ, һаумыһығыҙ, хәйерле көн, беҙ һеҙҙе тыңлайбыҙ. Тура бәйләнеш булғасы. Насар ишетелә. Алло, беҙ һеҙҙе тыңлайбыҙ. Ишет студияға ишетелмәй. Бәйләнеш өҙөлгән, һәм һеҙҙең тәҡдимдәрегеҙ тураһында Тағында бір тәҡдим булды, мына беҙҙең битен туған телдәр өйрәнеү битендә беҙҙең бер концепциялар юҡ ине. Һәр битне үҙе республика битне үҙе нисек теләй, шулай битне эшлән, ул дөрөҫ түгел. Мына беҙҙең шуның өсөн ундай хәл булырға тейеш түгел дип, беҙ тәҡдим иттек битне концепция булырға тейеш дип. Ул дөйөм концепция федераль кимәлдә туған телләрне уҡытыу буйынса. Һәм тағында беҙҙең берҙәм Рәсәй фирҡаһында беҙ талап итеү һөйләшеү булдыла. Булған иште битне фонд теге беҙҙең туған телдәрҙе яҡлашыу һәм үҫтереү буйынса фонд булырға тейеш дип федераль кимәлдә. Шундай беҙҙең бит тәҡдимдәрҙе хупланылар. Һәм шунан һуң беҙ уныга шул теге тауыш бирдек һәм законды ҡабул иттек. Әлеге көндә битне фонд булдырылды. Фонд булды беҙҙең битендә ул былтыр указ президенты менән Рәсәй президент указы менән булдырылды. Һәм бына яңыраҡ ҡына 1 октябрьдә Рәсәй мәғариф министрлығының коллегияһында шул концепция битен булдырылды.
Шулай булгас, ул мына концепция битендә ул мына укыту буенча, ә фондта анда булсак битендә акса һәм шул акса ул дип туган телләрдә өйрәнү әсбапларына китергә тиеш дигән белем. Яңа дәреслектәр сыгару, әсбаптар сыгару һәм барлык улары сынап та финанслар талап итә. Димәк, ошо фондтың эшмәкәрлеген был юнәлештә алып барырга мөмкин, димәк. Һәм Эльвира Натовна шундай әйтеп үтәргә кирәктер, Бөтендөнья башкортлары корылтайы ел дәвамында төбәк корылтай етәкчеләре менән, корылтайлар менән эшләне. Ниндәй эшләр алып барылды, нимәләр эшләнелде? Мына закон буенча дәвам итһәк, һөйләшүдә ошо төбәктәргә ул кагыла бит инде. Был законның ыңгай ягылы бар бит инде. Ыңгай ягы нимәлә? Бүген без әйтәбез бит инде, ата-әсәрнең гаризалары кирәк. Әмма мәсәлән, безнең башкортлар төрле төбәктә яшәгән башкортлар, улар да гариза язып, безгә мәсәлән, шул Пермь өлкәһендә дәресләр кирәк, безгә дәреслектәр кирәк дип мөрәҗәгать итәләр гариза менән, тулыгынча уларның хукуктарын урындагы хакимият эшләргә тиеш ошо эште. Эшләмәгән осракта без менә быел бик күп төбәктәрдә булып сыктык. Бөтә төбәктәрдә лә менә мәсәлән без бит инде бу Башкортстанга, Татарстанга ул законда яттан беләбез дигәндәй. Бөтә етешсезлекләрендә уның ыңгай яктарын күреп торабыз, белеп торабыз, өйрәнеп торабыз дигәндәй. Улар менә областтарга ул хас түгел, улар нескәлектерен белмәй, шуңа без аңлатма эшендә алып барабыз беренчедән. Икенчедән әлбәттә ата-әсәләр арасында ошо эштә алып барабыз. Менә былтыр Орынбор өлкәһенә берничә хат безгә булгайны, бездә класстар булдыра алмай дип, шуңа без Мәгариф министрлыгына бергә онда барып, ниндәйдер һөйләшүләр алып барып, килешүләр алып барып, кайһы бер өлкәләр менән безнең дорожный карта формасында безнең план бар, ни секундда класстарда асырга. Шуңа без ышанабыз, ошо эште бөтә Россиядә алып барһак, безнең башкорт кайда гына яшәмәһәлә, ошо закон буенча башкортча укырга уның хукугы бар һәм мөмкинчелекләр булырга тиеш дип без ышанабыз. Һәм төбәктәргә килгәндә инде быел бит инде безнең төбәктәргә карата бик шундый уңышлы ел булды. Чөнки безнең 100 еллык республиканың зур грант безгә бүленгәне, Башкортстан башлыгы грантына ярашлы без быел бик күп безнең өлкәләргә милли костюмнар тиктек бит, милли киемнәр. Бүген кискеһен байыктаулар катнашалар безнең Мәгариф һәм мәдәният көндәре үтте. Мәгариф һәм мәдәният көндәре булгас, беренчедән бит инде шул мәгарифкә кагылганда без әсбаптар алып бирдек, унда безнең менән укытучылар барды, кайһы бер мәктәптәр безнең менән барды, Мәгариф министрлыгы барды, бик зур эш алып баралар ата-әсәләр арасында ла һәм урында булган Мәгариф министрлыгы менән төбәктәрнең. Ә менә мәдәнияткә килгәндә инде бүген баякта без 5 төбәктән күрәсәк без ошо грантка тегелгән милли киемнәрдә безнең якташлар сыгып үзләренең осталыгын күрсәтәләр һәм тагыла мәдәният турында әйтеп киткәндә бик зур рәхмәт безнең өлкәләргә сыгып мастер-класслар эшләнәләр, безнең сәхнә осталары курайда уйнарга өйрәтеп, биргә өйрәтеп, кубызда өйрәтеп көтү алалар без өлкәләрдә. Эльвира Натовна, һезнең һүзләрегезне куәтләп, әйдәгез Свердловск өлкәһеннән безнең бәйләнешкә ингән милләттәшебезне тыңлаyak. Ул үзенең шәҗәрәһен тикшереп, Исмәгыйль Тасимовтың ырыуынан, затынан икән асыклаган. Әйдәгез уның үзен тыңлаyak. Мин нашу тема белән кызыктана башлаган идем. Үзебезнең тамырларны өйрәнергә тырышып. Шуннан соң әкрен табып, нашу китабын таптык инде безнең Гайня башкортлары тарихы. Мөхәммәд Рәхимнеке маллары булып чыктык. Мөхәммәд Рәхим ул Исмәгыйль Тасимовныкы туганы инде. Үз вакытында алтын эзләгәннәр, шуннан соң шунда безнең ятып калган инде. Башкортстан малларына караганда инде безнеке тел белү мидә инде шугатлы шәп түгел. Башкорт телендә укыту буенча үзебезнең тарихны өйрәнү буенча шундай эшләрне алып бардык. Балаларны тел өйрәтү буенча шу проектны башладык. Менә шундай эшләр башкаралар башка өлкәләрдә. Өстәп кенә әйтәм әле, теге аднала безнең шундай кызыклы очрашу булды Корылтайда. Мәскәүдән безнең бик билдәле скульптор килде. Уның исеме Салават Александрович Щербаков. Щербаков ул әсәһенең фамилияһы, үзенең исеме Салават. Ул үзенең тамырларын эзләп, үзенең шәҗәрәһен эшләткән. Һәм ул әйтә, минең атайым миңа бәләкәй сактан гел әйтеп барды. Һин башкорт, һин башкорт. Менә мин дә башкорт, һин дә башкорт. Шунда кызык итеп һөйләй ул. Мин атайыма карайм да уйлай
торгайным, ул уңа гына хас ниндейдер характердың сифатымы дип уйлайным. Ада үдем үсә бара, үдем дәле күрәм ул сифаттарны мына-монда килгәнем, башкортларда күргәнем, без башкорт булгас, шулай икән дип үде шәһиләне һәм ул кыпсак булып сыкты. Шуңа бездә осрашу барышында безнең Салават Хамидуллинның китабы бар бит инде тарихтар, Рулар тарихы буенча без кыпсак руларның асып карагайнык һәм уның унда ул атаһының исеме бар ине, ошо исемлектә ошо китапты алып китте Мәскәүгә һәм әлбәттә ошондый менә кешеләр үзләренең тамырларына кайта, тарихтарында эзләнәләр, архивтарга баралар. Шуңа был эште без хуплайбыз һәм ярдәм күрсәтәбез күрше өлкәләргә. Еш мөрәҗәгать итәләрме һеҙгә ошо һорауларны? Еш мөрәҗәгать итәләр. Кемдер менә Салават Александрович Хымак безгә киләләр, үзләрен тоеп, белеп, кайһылар киләләр. Юл башында гына улар менә миңа әллә кем һөйләгәйне, әллә шулай микән дип ниндидер үзләренең дә тоемлау менән, адак бит уларда безнең тарихчылар менән, безнең история комиссия бар бит инде, тарих комиссионы безнең Азат Шикран Чермулин алып бара. Шуңа без уларды осраштырып, күрештиреп, ошо эште башлап китәбез. Һәм тагында әдәпкә төгелә менә уку балаларда бит уку буенча туган телдә. Менә 12 елга атлан бит безнең Башкортстанда бакты һәң, ул менә безнең туган телдә өйләнү бит инде, улар китапларның лицензиялары булмаган. Улар законда рәвештә өйрәнгәннәр. Шуның өчен бит проблема килеп чыкты. Мен хәзер федераль исемлеккә индерелде. Хатта мен бит хорада бирдем, ни өчен вадиячаны дип харагайным безнең ул вакытта Мәгариф министрлыгына улар акча булмады дип хорабеләр. Анда бер китапка мен яңлашмам 2 миллион тел акча кирәк булса, шул акчаны тапмагандар. Әмма гомалганда бу бит менә башлык хакының безнең төке республикаларына алар рухиятта алатган урыны, бердәм урын дөньяда. Шуның өчен әлбәттә безнең республика сетилләргә, сетерләргә китапларда бит бергә бурыслы тиеш. Чөнки аларның үзләрендә башка тәрәсәпләре юк аларда. Ул вакытта Корылтай бик актив яшәй башланы шул сырда. Китаплар бит бар бирәләр. Менә мин беләм, тамыр студия эшләгән бит Алиф бар бик матур, шуның алыштылар битендә. Ул әлбәттә халыкка бик кирәк. Чөнки алар бит укырга тәэсире бар, укырга эсептәре юк. Шулай конечно бик булмаслар. Һәм Корылтай Мәгариф министрлыгы менән берлектә республикага Хамар өлкәһеннән Силәбе һәм башка өлкәләрдән укытучылар сакырып, әзерлек курслары, квалификация үстерү курсларында алып барды. Ул да мөрәҗәгать иттеләр үзләре, укытучылар менә безгә кайһы вакыт тәҗрибәле йетмәй, кайһы вакыт безнең заманча карашта йетмәй, шуңа без уларны сакырып алдык. Менә әсбапларга килгәндә без быел төбәктәргә 2000 тараттык, 2000 штук дип әйтәм аны. Әсбаптар безнең якта дана менә Мәгариф министрлыгы үзенең ягыннан да таратты. Шуңа без әле нинди бар ине мөрәҗәгатьләр төбәктәрдән улар. Һәм бу яһәттән эш дәвам итә тимәк. Дәвам итә. Шалтырату бар шикелле. Әйдәгез тыңлайык. Шалтырату бар безгә. Һаумыгыз, без һеҙҙе тыңлайбыҙ. Һаумыгыз, тыңлайбыҙ һеҙҙе. Тыңлайбыҙ. Һәп тура эфирҙә. Бәйләнеш өҙөлдө тағыла бер тапҡыр, әммә без студияла фекер алышыуҙы дауам итәбеҙ. Эльвира Натовна, бына Зариф Закирович әйтеп үтте бит инде, башҡорт телен өйрәнеү буйынса ысынлап та республика ул гарант булып тора. Башҡортостанда үҙебеҙҙә бына туған телдәрҙе өйрәнеү буйынса һуңғы ваҡытта ниндәй яңылыҡтар бар икән? Укытыусыларға бәлки ниндәйҙер өстәмә ярҙам күрһәтеләлер. Бөгөн ул һорауҙы ратификациялау безнең ата-әсәләр комиссия исеменән бирелде. Сөнки ғариза тиһәк тә, әлбиттә бөгөн ҡыҙғанысҡа Нигәҙер беҙ уны гел сикләү итеп ҡабул итәбеҙ. Бына һеҙ әйттегеҙ, ысынлап та ул бит сикләү түгел, ҙур мөмкинлек. Шуңа безнең ата-әсәләр комиссия бик әүҙем эшләй. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ҡайһы бер башҡорт ғаиләләре туған тел тип икенсе телдәрҙә һайлай. Шуңа беренсенән ошо эштә алып барыла. Һәм икенсенән бөгөн беҙгә мөрәжәғәт итеүселәр бар безнең республикала. Мәҫәлән, шундай һорауҙар бар, нишләп бөгөн беҙҙең балалар баҡсаһында төркөмдәр етешмәй башҡорт телендә. Сөнки бала ғаиләлә өйрәнеп барала, төркөм булмағас, рус телендә генә телен юғалта. Көнө буйы балалар баҡсаһында бит инде ул. Аҙаҡ беренсе классҡа барғанда башҡорт телен бик яҡшы белмәй бит инде. Шуңа ошо турала бөгөн Ратифович менән фекерҙә алыштык. Ул үҙенең методик эш алып барыласаҡ тимәк. Методик беренсенән, икенсенән был бит инде ойоштороу эшле шулай уҡ. Шундай мохтаж булғас, уны әлбиттә һораусылар булғас, әлбиттә уны эшләргә кәрәк. Ошондай төркөмдәр бөгөн кәрәк. Шуңа ул турала әйттек. Ә мына яңы
ниндейдер адымдарға келгәндә, оны бүген дә әйтеп үттек, безнең авылда эшләгән укытучыларга сертификаттар бүленде бит инде һәм 600 меңлек hummus грант тапшырылды. Грант тапшырылды һәм әлбәттә без ышанабыз, бүген авылларда безнең яшьтәр килеп сыгыр дип, яшьтәр кайтыр авылга һәм әлбәттә бүген булай авылларда карайм, милли проект бара бит инде федераль үзәк ягыннан да, шуңа яңадан иһазландырыла. Әмма онда укытучылар етмәһә, бер ниндәй дә аппаратура алыштыра алмай бит инде укытучыны. Шуңа был бик әйтәк осраклы, без депутат. Укытучы абруе бик мөһим. Мөһим беренчедән, икенчедән без 1 ел, юк, 2 ел элек йөреп сыктык безнең авылларда, шундый зур аналитика эшләнек депутаттар ягыннан, дәүләт йыелышы курултайдан авыл мәктәбенең хәле бүген ниндәй дип, һәм беренче урында проблема булып тора укытучыларның етмәү. Шуңа менә 600 мең әлбәттә бик Белгечләр мәсьәләһе димәк хәл ителер дип ышанабыз. Ысынлап та 600 мең грант алучылар арасында башкорт теле укытучылары бар. Уларның бере Лилия Юлдашбаева, Кырбаткалы районы Ефремкина мәктәбе укытучысы. Ул да бүген безнең бәйләнешкә инергә тиешне көтәбез уның шулай ук. Һәм һеҙҙең фекер? Истәп кенә әйтергә беләм. Без менә ҡанунiyat ҡабул иттек. Уның буйынса безнең бына 1-нче ғинвардан 20-нче елдан ул көсөнә керә. Ул башҡаса әйткәндә бит авыл укытыусы дип атала. Шуның буйынса әгәр дә авылга килеп эшләп башалар, 1 миллион һум аҡса аласаҡтар. Һәм тагын да без яңыраҡ ҡына һалым законына үҙгәрештәр керттек. Уның буйынса шул 1 миллион аҡса алғанда бит элек менә авыл табибына бит инде Булат ағайны 13% бит алып ҡалар һалымда бит 7-30 мең. Хәҙер без бит һалым белән аҡса иттек. Ул 1 миллион һумда аларса үҙе ҡулларына инде тулыһынса. Минең ҡарамаҡҡа шул башҡа укытыусылар аларның алашаға тейештәр, ҡатнашһындар, алһындар дип уйлайым инде. Сөнки барыбер нисек кенә булһа башҡа телен уҡытыуҙа ул ярҙам буласаҡ дип. Һәм тағы ла бер безнең милләттәшебеҙ, Ырымбур өлкәһендә йәшәгән милләттәшебеҙ безнең менән бәйләнешкә ингәйне. Әйҙәгеҙ уны ла тыңлап алайыҡ. Мәктәп безнең 13-нче ел ябылды. Авыл халҡы менән бергә президентка хат яздык. Аптыраған көндән мәктәпте алдым арендаға. Төркем астык, ялҡын тигән әле шул концертларынан йөрөйбөҙ. Балалар да белән бергә шул бейеп йырлап йөрөйҙәр. Мәктәпте асыр өсөн безгә һәр Башҡортостаннан ныҡ тағы рәүештә эшләргә кәрәк. Менә ошо ҡоролтайҙа без Гаяз Файзуллович менән Завир Ишкин менән һөйләшкәйнем. Алар безгә ярҙам итеп киләнделәр. Ҡоролтай менән һөйләшеп, шул алар үҙләре безгә аңсайтып ярҙам итәләр. Мәктәп асырға Гаяз әйткән инде Раби Хабировҡа беҙ вариза яҙып бирҙек. Шул аларҙың ҡарап безнең губернатор менән Денис Владимирович менән һөйләшеп нисек булыр, шуны әле көтөп йөрөйбөҙ инде. Дөрөҫ менә Ырымбурҙар үҙҙәре хаҡында әйтәләр, бәләгә эләккәндәр бит. 13-нче йылда ябылдыҡ тиҙәр. Менә был Исоҡта нисегерәк уларға ярҙам итеп була икән. Тағы шуны асыҡлап әйтергә кәрәктер, был Ильяс ауылына булды, Ырымбур өлкәһенең. Ауыл белеүебеҙсә, беҙҙең данлыҡлы Мөхәммәтшә Буранғоловтың тыуған ауылы. Бына милләттәштәребеҙгә нисек ярҙам итергә? Әлбәттә, безнең бит башҡорт халҡының шундай күренекле уларының береһе Мөхәммәтшә Буранғолов. Шулай дигәндәй, мин уны тарих буйынса хәтерләйем. Минең ҡартайым Ҡарғалы ауылында уҡыған мәсеттә, шунда әйтеп, ул бит күренекле безнең мулла булған. Улар бер остада уҡығанда минең ҡартайым менән Мөхәммәтшә Буранғолов. Әлбәттә, ул бик насар күренә шул мәктәпте ябыу булу. Ниңә япҡандарын мин белмәйем, аны ҡара кәрәк. Сөнки бына бөгөн әйттеләр бит инде, етеп буларға булға тейеш дип. Ундай нәмә юҡ ул закон буйынса етеп була дигән. Ана кем уйлап сарғанда, мин һорағаным булды. Кем аны уйлап сарғанда, ҡайһы законда бар ул дип. Ул бер законда ла юҡ етеп була дигән. Ана просто кемдер үҙе уйлап сарғанда, әйҙә етеп була дип алайыҡ дип, шул киткәнә барған ул. Әгәр ҙә кем булһа, уҡытмаһалар да закон буйынса рөхсәт итәлә дигән. Ундай нәмә юҡ етеп була дигән булған кемдә. Шуның өсөн ҡара кәрәк. Әгәр дә балалар бар икән, аны әлбәттә ул уҡырға тейештәр. Һәм менә бая әйтеп үттем бит инде, беҙҙең республика әлбәттә мәктәптәр менән ярҙам итергә бурыслы тейеш. Сөнки мәктәптәр бар юҡ бит инде ул. Бына Эльвира менән уйлайым, үҙләй итеп, миндә кәрәк булһа һөйләшә. Һеҙ коллегалар менән шулай уҡ мөрәжәғәт итә алаһығыҙҙыр. Редакциягә менән кәрәк булһа, әйҙәгеҙ унда мәктәпте булдырайыҡ, кирҙән ҡайтарайыҡ, балалар уҡыһындар. Сөнки балалар бит инде мин ҡарамаҡҡа ситкә йөрөп уҡыйҙар бит, анда башҡорт теле өйрәнмәйҙәр күрәһең.
Мында булһа өйрәнәләрне дип уйлыйм. Эльвира Анатольевна, һеҙҙең фекер? Беҙ әйтеп китте бит инде Кучаев, ниндәй ситуация, ниндәй сәбәптәр менән, әлбиттә, йыл уртаһында асыу бик ҡыйын, шуңа беҙ Мәғариф министрлығына ошо эште алып барабыҙ һәм контролде тотабыҙ, ышанабыҙ бына 2нче йылдан яңынан башҡорт телен уҡытырға. Тимәк, мөрәжәғәт ҡабул ителде. Хөрмәтле ҡунаҡтар, туған телде һаҡлау, мәктәптә уҡытыу, балалар баҡсаһында һөйләшеү генә түгел бит, ул мөхитте булдырыу. Бына был йәһәттән һеҙ ниндәйерәк тәҡдим әйтә алаһығыҙ? Тәҡдим буйынса бына беҙҙә бит ҡайғы кеше әйтә, бына минең баламды уҡытмайҙар, шуға минең балам белмәй тип селтеп. Ул бит төптән дөрөҫ түгел. Әгәр дә баланы бит биләүҙән өйрәтмәһәң, үҙеңнең ғөрөф-ғәҙәттәргә бит, йырҙарыңа бит, телеңә бала һөйләшмәйәсәк ул. Мин бына маҡтан әйтмәйем, минең бит ҡыҙым Гәсәр дә, Морал да һөйләтеү үҫтеләр, башҡаса һөйләшәләр, башҡаса йырлайҙар. Алар бит 30-нчы гимназияла уҡымалар башҡаса. Шуның өсөн ул бөтә нәмә тора бит ғаиләнән беренсе яҡтан. Әлбиттә, мәктәптә уҡытыу кәрәк ул. Бөтә нәмә түгел, күп нәмә. Күпселектә 90% дип әйтергә мөмкин, ул тора ғаиләнән. Әгәр дә балаға бит һөйөүҙе шунда тәрбиәләһәң, ул бала һөйләшәсәк ул. Әгәр дә һин һөйләшмәһәң, үҙең бит мәктәптә уҡып ҡына булмай ул. Шуның өсөн минең ҡарамаҡҡа баларыма һөйләшергә кәрәк, бит күберәк. Баларыма алашырға кәрәк башҡортса. Өйҙә мөхит булдырырға кәрәк. Әлбиттә, мин аңламайым кешенең бит үҙҙәре башҡорт булып та, өйҙә бит русса һөйләшәләр. Мин күп кенә беҙҙең бит даже ҙур урында эшләгән кешеләрҙә һораған бар, ни өсөн һинең балаң һөйләшмәй дип, башҡортса дип һөйләшмәй дип. Олар әлләсе тиҙәр, русса һөйләшәйек тиҙәр, һөйләшә башларбыҙ дип, мен ул бит һуң булды уже хәҙер. Балағаҙға 18 йәш уже дип әйтеп ҡуям. Шуның өсөн минең ҡарамаҡҡа ул атасыдан күп нәмә тора. Һәм бөгөн ысынлап та төп һығымталарҙың береһе башҡорт теле, ул бары тик мәктәптәрҙә генә түгел, ғаиләлә лә дәүләт теле булырға тейештер. Бөгөн үткән сараларҙа дәүләт эшмәкәрҙәре лә ҡатнашты, һәм Фәнүр Яғафаров Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге дәүләт педагогика дәүләт университетында үткән асыҡ дәрестә ҡатнашҡайны. Башҡортостан Республикаһы премьер-министры урынбаҫары бөгөнгө сара тураһында үҙенең фекерен әйтте. Тыңлайыҡ. Башҡортостан күп халыҡтар ҡулға-ҡул тотоношоп, татыу йәшәгән республика. Барлыҡ халыҡтарҙың да милли-мәҙәни ихтыяждарын ҡәнәғәтләндереү республикабыҙҙа дәүләт сәйәсәтенең төп йүнәлеше кимәленә күтәрелгән. Башҡорт теленә килһәк, башҡорт телен үҫтереү даими көн тәртибендә республикабыҙҙың 100 йыллығын билдәләгән осорҙа башҡорт телен үҫтереү менән бәйле мәсьәләләр бөтә донъя башҡорттарының 5-нче ҡоролтайында бөтә Рәсәй башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының съезында ҡаралғайны. Унда күтәрелгән тәҡдимдәр, фекерҙәр ташҡа баҫылған көйө генә ҡалманы. Дәүләт власы органдары ла, ижтимағи ойошмалар да, йәмәғәтселек тә был тәҡдимдәрҙе тормошҡа ашырыу буйынса эҙмәтлекле эш алып бара. Бөгөнгө был ваҡиғала ошо эшмәкәрлектең сағыу бер миҫалы. Башҡортостан Республикаһы башлығы Ради Фәрит улы Хәбиров башҡорт телен дәүләт теле, Башҡортостанда йәшәгән халыҡтарҙың уртаҡ байлығы, башҡорт халҡының милли, мәҙәни ҡиммәттәре булараҡ һаҡлау маҡсатында республикабыҙҙа башҡорт теле көнөн билдәләү тураһында указға ҡул ҡуйҙы. Был көн тарихта юйылмаҫ эҙ ҡалдырған оло шағирыбыҙ, мәғрифәтсе Мифтахетдин Аҡмулланың тыуған көнөндә билдәләнә. Быуаттар аманаты, ата-бабалар васыяты булып килгән, беҙҙең быуынға килеп еткән, беҙгә тапшырылған ҡәҙерле телебеҙҙе күҙ ҡараһындай һаҡлайыҡ. Уның бар байлығын түкмәй-сәсмәй арттырып, киләһе быуындарға тапшырайыҡ һәм был эштә һәммәбеҙгә лә тик уңыштар ғына юлдаш булһын. Байрам менән. Хөрмәтле ҡунаҡтар, бына беҙҙең тамаш тапшырыу аҙағына ла яҡынлашып килә. Бөгөнгө байрам хаҡында һеҙҙең ниндәй фекерҙәрегеҙ, ниндәй ҡотлау һүҙҙәрегеҙ булыр? Беренсенән, был байрам шундай дәүләт кимәлендә беренсе тапҡыр үтә бит инде. Шуңа мин әйтеренем, бөгөн райондар, ҡалалар бер-береһенә ҡарап, кем нисек үткәрҙе тип тәжрибә туплайҙар бит инде. Һәм сәмләнеп тә киткәндәрҙер. Сәмләнеп киткәндәрҙер. Шуңа икенсе йыл ошо гөрләп ултыра тип ышанабыҙ был байрам. Шуңа бөтәһен дә ҡотлайым. Бөгөн башҡорт теле көнө менән, әлбиттә, был беҙҙең бай тел, матур тел. Шуңа был телдә һөйләшәк һәм ғорурланайыҡ телебеҙ менән, халҡыбыҙ менән, илебеҙ менән, байрам менән.
Мына безнең республиканың башлыгының бұл указы буенча бит бұл байрам булдырылды. Минем карамакка башкорт теле көне бик зур әһәмияткә ия, чөнки безнең телебездә бит ул үстерү буенча, оны бит модал итү буенча ул шундай бер сара булып тора. Шуның өчен мына безнең телебез бер телдән кем түгел. Телебез бик бай, бик матур, шуга һөйләшәйек, үстерәйек бергәләшеп. Рәхмәт. Байрам белән әндә. Рәхмәт, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, башкорт теле көненә арналган саралар дәвам итә. Берничә сәгатьтән Башкортстан дәүләт концерт залында һеҙҙе байыҡ телевизион конкурсының гала концертына көтөп ҡалалар. Башкортстан Юлдаш телеканалының эфирын берничә минуттан Йөрәк һүҙе шиғри бәйгеһе дәвам итәсәк. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән хушлаша, беҙҙең каналда ҡалығыҙ. Ступай к золотой рыбке и попроси мне шубу, шапку и пуховик. Не к рыбке пойдем, а в мягкое золото. Купили шубу, а шапку и пуховик в подарок.